Tɛtɛ malä. Ɛ kɛn te la tuɔɔk kä Facebook dɔ. Kumɛ nyuɔnä ni mɛn dee lat. So a luɔnyɛ jɔk kua share. Tɛtɛ mi liŋ yɛn jɔwdä mɔja thumb up. Thumb up. I̱ cuat biɛl tëëdɛ liŋ yɛn jɔwdä. Oh, thank you. Okay, mɔ yɛn wiaa nɛy ti 20, so bä ruacdä tok. I think ca thuk report. Tɛtɛ luɔcɛ jɔk, luɔcɛ jɔk. Ca gak raar, ca gak raar, ca gak raar ji̱ kumɛ. Cɛ rɔɔdɛ ŋok. Cɛ rɔɔdɛ ŋok ba ŋa̱r ɛn ɔ ŋu cɛ rɔ ŋok kɛ jɛ. I think ana a kuath bi lɛl jɛ kɛ gua̱a̱th tɔt cɛn bi jɛ nyɛ lɔŋ. Ɛn cua la yɔ, but I'm still proud to be a Nuer. Luɔnyɛ jɔk, luɔnyɛ jɔk, ɛn age is 70 something. Tëëdi Tuŋ malɛ, David malɛ, Ga̱a̱c malɛ. Nhial tëëdi malɛ, malɛ di̱ŋ. Ga̱a̱c ni a ji̱n cuɔlä. Ko cuɔlä kä ruaŋäc. Cuɔlä kä ruaŋäc, kä ruaŋäc di a ji̱n cuɔl mi cia jɛn cia ŋa̱c ɔ. Mi cä rɔɔdɛ jiɛc dɔ̱ŋ dee lɛ bɛɛr ɛmääth. Dɔ̱ŋ ɣöö ta̱a̱ nyuurɛ jɛn ci cuäl ɛ di̱t ɔ. Ga̱a̱c Gurec mëë cuɔl bi nɛn. Okay. Thank you guys. Ci lɔcdä ca tɛth ɛ. Ɛn luɔ̱nyɛ jɔk kɛ mal. Ca ŋok nɛy ti la report. Kiɛ nɛy ti la gɔny. Ci kɛn a ŋok. So I think ci kɛn a block ko bi kɛn a gäk bä ko ni yio̱w ti ci nööŋ kɛ bä kɛn ji̱ Facebook. Kan a ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn ɣöö bi kɛn a luäŋ kɛ gak. So ala ɣän ta̱a̱ kɛ problem kɛ Facebook. Kä ɣän cä na kueth a lat ɛn duɔ̱ɔ̱r. Kä nɛy ti but kueth kɛ na 24/7 ca Facebook ni kɛn ca ka gak kɛ kiɛ ca kɛ moc warning. So I don't know. Mɛ la riɛk dämɔ kɔnɛ ji̱ Facebook kiɛ nɛy tin la a gɔny. So ci lɔcdä cɛ tɛth a ba rɛy ruacdä min ca riɔk ɛ nɛy ti ce̱tkɛ bär. Tɛt malɛ. Wä yɛn i̱ di nuɔ̱ɔ̱ri na wä yɛn agɔaa. Dit ɛmɛ lo tëëkɛ rieet ti nhɔakä rɛydä. Ti ɛn a ŋäc ɛn ɣöö ɣän ŋa. Kän gua̱a̱ bath nɛ ɛn a ŋäc ɛn ɣöö gua̱a̱ mi bum wala gua̱a̱ mi ci bum. So la moc tëëdä malɛ, malɛ, malɛ ruɔt. La moc ɣöö dɔ̱ŋ bä lo̱c jɔk kä tik nuɔ̱ɔ̱rä kiɛ dɔ̱ŋ bä lo̱c jɔk kä ciaŋ nuɔ̱ɔ̱rä tik kɛ kiɛ ciaŋ i̱ ciaŋ kɛ kɛ. So dit mi nhɔkä lɔŋ. So ɛni cɛ gua̱a̱ a ba kä mɛn go̱o̱rä bä lat. Ɛ mi tɔt. Cɛ dɛ mi ca lat nä kä video ci rɔ gɛk nin. Ɛn ɣöö riet ca kä lat. Ɛn iti ŋuan. Riet cumä. Amäni riet tin dee nuɔ̱ɔ̱ri wä nhiam kä kä. Amäni riet tin ti dee nuɔ̱ɔ̱ri rɔɔdiɛn luäk mi tëë riɛk mi ci ben. So cɛ dɛ mi ca kä lat alo, cɛ dɛ mi thilɛ mi ci ŋot jɔɔr. But kɛ ta̱a̱ ɛn tekɛ raan kiɛ ta̱a̱ tekɛ na guic in wä dɔŋ. Dee duŋdä ma tɔɔt ɛmɔ. Dee wä maram ɛmɔ. Dɔ̱ŋ derɛ wä tekɛ ram mi willing kɛ wä im rɔ̱diɛn nyɔk. Dɔ̱ŋ derɛ wä la lät. So cɛ dee min a wä tin ka lat kä Facebook kiɛ tin lat kɛn ciaŋ ci kɛn guäthkiɛn. Ɛ kɛn guäthkiɛn kä kɛn guäth tin dɔ̱ kɔn län a latdiɛn in wä dee kɔn action kuany in wä dee kɔn lɛ rɛydiɛn. Ɛn a ram mi tekɛ ta̱a̱ mi rɔ̱diɛn. Mi ɣän ruacdä ɣän a rɛy thi̱n. Can ruac lo nak piny. So cäŋ jɛn gua̱n tɛɛrä bä la jaŋ ŋäc jɛn ɣöö nyɔ nyuɔn ti a gua̱n tɛɛrä kiɛ ŋa̱c jɛn ɣöö a gua̱n tɛɛrä kiɛ bɛ a ŋa̱c. Lo cɛ bi lɛ miɛri jɛ thi̱n ɛn ɣöö ci ɛn gua̱n tɛɛrä. A ram mi ci nyin kɔ wä kɛ la ŋɔl a ŋäc jɛ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ta̱a̱ kɛ mi lo̱k kä jɛ. A ba kɛ tik in tekɛ kɔn i̱ tin cual enough. Bella Tede, how are you? So a ba kɛ tik in te kɔn thin kɔn i̱ tin cual nuɔri. Cɛ rɛ mi ca gɔr kɔ thok nuɔri nhial kä video in ca ŋuk. Riɛt ɛmɛ wek kɛn i̱ diaal tin tekɛ Gambɛlɛ. Amɛnɛ i̱ diaal tin te thar paam. Amɛnɛ gisis ni kɔn tin ci dɔŋ ni yɛn. Amɛnɛ tin ŋuɔt bɔt ci kɛn dɔŋ ni yɛn. Amɛnɛ puɔ̱ny go̱o̱ni tin ca cɔl rɛy community kädan kiɛ tin ca cɔl rɛy nuɔrɛ. So riɛt ɛmɛ lar jɛ bɔ wä kä yɛ. Amɛnɛ tin diaal ti tekɛ kɔm ni kiɛn kä kumɛ. So a lo̱k go̱l lɔ kɔn diaal kɛ riɛt ti bä lat tin dɔŋ bä kɛ nyɔt go̱n. Malɛ, malɛ. I think bä yɛ la wä nɛri yɔ kiɛ mi ci video dä cɛ thuɔk bä comment ni kun bä kɛ la wä loc. Ɛn ci lɔcdä cɛ tɛth. Ɛn kua share ɛn video mɛ ko dɔŋ bi ji̱ kulä ni jɛ wä jek kiɛ ji̱ rɛ cieŋ. Dɔŋ bi kɛn ɛ jek. Kɔn ji̱ Gambɛla, I think wrong network ni kɔn alɔŋ. Ɛn cɛ gɔaa. All right. So jɛnɛ kɔn i̱ tin cual in wäri kiɛ kɔn i̱ tin naath ci Kuoth kɔn cak la do̱r mi bumbum. Malɛ, malɛ, malɛ. Sorry. Malɛ, malɛ, malɛ. Ci Kuoth kɔn cak la do̱r mi bumbum. Do̱r mi thil la ram mi dee lar dee buɔm nuɔrä. Dɔrɛ te wi̱i̱dɛ nhial. Thilɛ jɛ. But ala Nuɔri ti ta̱a̱ thi̱n ti. Ci kɛ Nuɔri tëë kɔn. Kɛ ɣöö Nuɔri tëë kɔn tëë ti gua̱n ti kɔ thi̱n. Jäl kɛ kɛ thok kɛɛl, kä ruac kɛ kɛ thok kɛɛl. So jɛn nɛn jɛn ɛlɔ̱ŋ. Ci jur cɛ yaakdɛ cɛ ŋual reetdɛ. Kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ tëëkɛ ley, kiɛ tëëkɛ guɔ̱r, kiɛ tëëkɛ lony te nɛn nhiam. Ti ca rietdiɛn ca kɔl. So, but ɛ Nuɔri ti kɔn rɛydɛ mɛ, Nuɔri ti nyɔɔŋ nyɔɔŋ rɛydɛ mɛ. Nuɔri ci kuän naŋɛ. Yɔ cɛ jiök lo̱ thok Nuɔri da la cɛ jɛ guänh ti kɔ̱kiɛn, but bäkɛ nyuɔt. Bäkɛ nyuɔt amäth. But kɛ yɛn a go̱o̱r nɛn a ba ŋuak, ɛ ba lak ni jɔkdiɛn lo̱ rɛydiɛn ca bi cop. Ɛn a rɛy duɔ̱ɔ̱r ka cop. So bä rɛydiɛn cop yɔ. Ala Nuɔri ti kɔn thi̱n ca Nuɔr mi ci rɛydɛ cɛ thia̱a̱ŋ kɛ jur kiɛ cɛ thia̱a̱ŋ kɛ gurum ni ti go̱o̱l. Ti ci jɛ Nuɔr ila ruac kɛ thok kɛɛl, ci Nuɔr ila ko̱r ɛ tɛɛr kɛɛl, Nuɔr ila mith kɛɛl, Nuɔr ila jäl kɛɛl kɛ Nuɔr mat bɛ thɛ ram däkä. La Nuɔr ɛmɛ ɛ Nuɔr ti kɔn thi̱n ɛ Nuɔr mi gaŋ ni gua̱a̱k kuan. Lo̱ gaŋ ram ni thokdɛ nyanya gua̱a̱dɛ nyanya coth kɛ jɛ. So gaŋ ram ni kuän ɛ Nuɔr ɛn ta̱a̱ thi̱n ɛ. Amäni di̱t kɔn, amäni nɛy tin la politician kiɛ ji̱ kumä. Gaŋ ram ni kɔmdɛ ku ca kuändɛ ca buuc thokdɛ. So ci raan ruac kɛ do̱rɛ te jɔɔdɛ mɔ, ci raan ruac kɛ nɛy te jɔɔdɛ mɔ ni go̱o̱r ɛ lia̱a̱ mith mi derɛ kä gaŋ thi̱n. Thilɛ jɛ ci Nuɔr ca da̱a̱k kɛ kuän. But Nuɔr ëë ŋa̱cä, Nuɔr ëë ta̱a̱ thi̱n, Nuɔr ëë dap kɛ gua̱a̱r thi̱n, Nuɔr ëë yiɛn gua̱a̱r. Yiɛn ɛn na cɛ yiɛn kuän. Gua̱a̱r nyuɔn ba̱ny cɛ yiɛn kuän, yiɛn ɛn na. Kä ŋäc jɛ ɛn ɣöö mi cɛ rɔɔdɛ thit ɛn ɣöö ba kuäär cɛ tha̱a̱ny ɛmɛn lia̱a̱dɛ. Bi ŋän ɣöö ji̱n kuäär mi ca, ji̱n leader mi ca ila nhiam. Ci wä rɛc ɛmɛn lia̱a̱ ŋäth yɛn ɣöö mi ci nhɔk ɛn ɣöö bi ji̱n a kuäär kɛ bi ji̱n a leader. Kä kɛn ɛ tɔ̱ni bi kɛ lead. Ŋäc jɛn ɣöö ɛmɛn lia̱a̱du tëë rɛc. Cay ka̱m kuäär ɛn ɣöö bo nyuur ji̱n thi̱n, bo ma̱a̱th ji̱n kɛ ma di̱i̱dɛ kɛ cay. No, ala ɣöö la raan ɛ i̱ ɛ kuäär, raan a tha̱a̱ny ɛmɛn lia̱a̱dɛ. Ala ram nhɔk ni ɣöö ba kuäär ni ciaŋ, bɛ ŋa̱c ni ɣöö jälɛ kɔɔ lieth kiɛ jälɛ wi̱i̱ kɔakädɛ. But kɔn Nuɔri tini kɛ rɛydan mat kɛ ci kɔn mi la̱th ni kuɔth nhiam. Ni mɛn thuk kɔn kua thuɔk a latkɛ. A kuän kɛ ɣöö ci kɔn la̱th ni kuɔth nhiam. Ɛ mi ci kɔn gaŋ ni kuändɛ, ci kɔn gaŋ ni kuändɛ, gaŋ kɔn ni na. Dee ko̱r derɛ tekɛ pek. But kɛ ɣöö gaŋ kɔn ni kuän, gaŋ raan ni position dɛ, gaŋ raan ni gaatkɛ. Kɛ ɣöö ca kuändiɛn bi woc, ɛ ram ɛn kut ti jɔɔd mɔ, ɛ ŋa nak jɛ wala ca näk ci lan mi go̱o̱ri jɛ. That's a problem and nothing. Ciɛ ma kä ram ciɛ ram yɔkda kɔn. So a jɛn a lɛ rɔɔdɛ. Ɣän a ba kä ma tuɔɔk kä Ethiopia. A la ɣän cɛn kɛ bi kɛ kɛ lɔŋ kɛn ciɛ man dan tini. Ku even tin gɔr kɔn kɛ kä Facebook right now. Mi ci guar ɛ ci ciötdiɛn dan ma thin, attention diɛn la ti thin. Bi kɛn a go̱r in ɣöö ɛŋu lat ɛmɔ lɔŋɔ kiɛ kɛ ca̱a̱t ti tith tin go̱ri di la Nuɔri ti kɔ̱kiɛn ti ti reaching. So mi go̱r kɔn in ɣöö bi kɔn nyin kɔn lat kɔn ciötkiɛn cia gɔ̱r thin, ɛ bi kɛn a ŋa̱c ɣöö ciöt ɛmɔ i̱ ciötdiɛn. So ko bi attention diɛn bɔ kä video ɛ guic, bɔ kä video ɛn ca ciötdiɛn ɛmɔ ca gɔ̱r thin. Kä bi ca̱riɛn bɔ thin kä bi kɛn a go̱r nɛy ti luc ɛ thok kiɛ ŋi̱ kɛn kɔ kɔn dial ŋäc kɔn thok. Ŋäc kɛn thok, ŋäc kɛn thokdan kä ŋäc kɔn thokdiɛn. So guayɛ lɔŋ lo̱o̱ mi tëëk mi lät kɔnɛ, a kɔn ciötkiɛn ca mathin. Kɛ ɣöö yɔ mi ciɛ gɔ̱r kiɛ video lat mɔ, thilɛ ciötdiɛn mi kɛk thi̱n, ci attention diɛn cɛ bi te thi̱n alɔŋ, ba guic ni wä tëë mi di̱i̱t mi te thi̱n. A jɛn cɛn go̱r ɔ bi ciötdiɛn ba la̱th thi̱n. A la ɣän a ba̱a̱nɛ. Bä ben kɛ ji̱ duel Kuɔth kɛ nhiam. Ji̱ duel Kuɔth. A la githithni kɛ go̱o̱kun bä tuɔk kɛ yɛ. A la Baibol mi ci yɛ rɛy dee liŋ gɔaa ci yɛn a kuɛn kɛ päl piny. dee yɛn a ŋa̱c ni kä tukdɛ. Ni kä tukdɛ kiɛ a kua lar nɛnɛ ni kä tuk cä kä ɣɔaa. A wä guuni kä nyuuth kɛn diaal kɛ ko̱ri. Ala Baibol thilɛ mal mi te thi̱n. Kɛn diaal kɛ ko̱ri te thi̱n tɔ̱ni. Ci göök cikɛ ko̱r tɛr ka thi̱n. Ci kua̱r bä cikɛ ko̱r tɛr ka rɛy Baibol kä. Ci jaak bä cikɛ ko̱r tɛr ka rɛy Baibol kä. Kɛn diaal ɛn Baibol ɛn kuɛn kɔn. Yɛn ji̱ duel Kuɔth mi ci yɛn liŋ gua̱a̱. Guudɛ kɛɛliw a ko̱r kɛɛliw. Thilɛ mal mi te rɛydɛ. Thilɛ mal mi te rɛydɛ. Mi tëëkɛ lia̱a̱ mi ci ben wi̱c. Ala nɛy tin lät yɛn kä ruac Kuɔth kiɛ nɛy tin wä rɛy duel kuthni tin pal yɛn thi̱n kiɛ tin lead yɛn kɛ. Kä tëë ko̱r mi ci ben. Kä tëë ko̱r mi ci ben. Ka̱n a ŋa̱c ɛn ɣöö dee yɛn wä lar ɣöö bi yɛn kuɔk ni ruac Kuɔth thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Then ɣöö dee yɛn mɛn dee gaat kän dee yɛn a kɔn rialikä. Ala Kuoth ɛ te kɔn thi̱n ɛ kiɛ Kuoth ɛn ŋäc kɔnɛ kiɛ ŋäc kɔnɛ ni ɣöö Messiah ɛn ɣöö Kuoth dhan ɛ puc. Ɛn ɣöö bi rɔ protect kɛ gua̱n tɛɛr. Cɛ lat a lɔr. Kä nɛy tɛ tuk Kuoth ɛmɛ ku kɔn lɛ jek thi̱nɛ. Cikɛ wec mi cɔal i̱ Gaza. Ci kɛn ɛ dup. Ɛ thilɛ dol mi cuŋ wi̱i̱ dol lon ɛmɔ. Kä wec mi di̱i̱t mi ca tɛth ɛ ji̱kɛ. Thilɛ dee nyi cieŋ nhial ti ca wä nööŋ. Te bi Gaza guic yɛnɛ. Bi kɛn ɛ däk. Thilɛ dee nyi cieŋ nhial ti ca thiec, thiec kɛn kɛ thiec ti bi Jesus kɛ jak. Ɛn ɣöö bɛ mi nyieny kɛ jalamni. Ɛn Gaza dan nɛy ti dupä ti githi̱n rɛydiɛn ti göök rɛydiɛn. Raan ɛ cuni dɔ̱kdɛ kiɛ raan ɛ cuni dɔ̱kdɛ bɛ wä ko̱o̱r. Ko self defense. Ɛ mi te rɛy Baibol kä kɛ mi te wanɔ. Mi gaŋ ni rɔ kɛ gua̱n tɛɛrɛ. Thilɛ mi go̱o̱r Kuoth thi̱n ɛn ɛmɔ. Thilɛ mi go̱o̱r Kuoth thi̱n. Kä mi ciɛn kä guic in go̱o̱r nɛnɛ ciɛn bi wä ko̱o̱r kä nɛy tin ban nɛy tin na̱kɛ ɛ nɛy ti ce̱tkɛ yɛ. Ɛ kɛn nɛy tin lät yɛn kä ruac Kuɔth kɛ kɛn yɛn nɛy tin mi̱i̱th yɛn kɛ. Ŋuɔk kɛ wä thuɔ̱k ɛ ŋa bi yɛn lɔl a ruac Kuɔth ɛ kɛ ŋa bi bɛ rɛy duel Kuɔth ɛ bi duel Kuɔth thia̱a̱ŋä. Ŋuak kɛ wä thuk gua̱n tɛɛr. Ala Baibol kɛnɛ lar ci raar thilɛ self defense ci raar bi gaŋ kɛ gua̱n tɛɛr kɛnɛ lat. Kɛnɛ lat. Kä Israel mɛ cɛ kɔrɛ pinyɔ. Ɛn wi̱c gua̱n tɛɛr kä cɛ gua̱n tɛɛr cɛ pälikä. Do you think ɛ yɛn bi wä cäŋ nhial kärɔɔdun tɔnä? Yɛn ɛ ci yɛn Jesus mi lar ɣöö Jesus ɛ cɛ wä nɛnɛ i̱ gua̱n tɛɛr i̱ ciɛ bi nyɔt. Ɛ yɛn bi wä cäŋ nhial tɔnä. Wi̱i̱ yɛr kä nɛy ti la ji̱ Kuɔth. Gaŋ kɛn mundiɛn, gaŋ kɛn gaatkiɛn, gaŋ kɛn manikiɛn kɛn gua̱nikiɛn. Gaŋ kɛn kɛ kɛ gua̱n tɛɛr. Do you think ci kɛn bä kä Jerusalem ɛn lat yɛn ɛmɔ bi kɔn diaal wä thi̱n? Bi Jesus kɛ wä ɣer ɣöö yɛn ni kɛ yɛn ji̱ dueeri nɛ mɛ gaŋ yɛn mundun kɛ gua̱n tɛɛr. Please, Bible luɔcɛ rɛydɛ. Luɔcɛ rɛydɛ. Thilɛ mi dee yɛ pen wä ko̱o̱r. Mi ci gua̱n tɛɛr ben ɛ näk ɛ gaat. Näk ɛ mänkun. Näk ɛ gua̱nkun. Thilɛ mi dee yɛ pen wä ko̱o̱r. Ji̱n githith ɛmɔ thilɛ mi dee yɛ pen wä ko̱o̱r. Cäŋ ɛn nyɔŋ nyuɔn mi ca lak la dɔk. Kä ci gua̱n tɛɛr ɛmɛ daan ben dee dɔk dee put dee lɛ mi jek jɔk. Dee dɔk dee woc. Dee wi̱c nyieny kɛ gua̱n tɛɛr. A kɔ yɛn nɛy tin cual i̱ göök la dun iŋu? A la göök la ja kuany kɛ rɛy wec ɛn ɣöö bɛ wec gaŋ, la ja kuany kɛ rɛy wec ɛn ɣöö bɛ do̱r bɛ gaŋ. Wiaa ko̱o̱r yɛn göök iŋu pen yɛ wä ko̱o̱r ɔ kä mi ci yɛn wä ko̱o̱r lo̱k palɛ. Ce̱tkɛ mëë la göök tëë kɔn ɛ kɛn ti bum bum ɛ kɛn ka lät. Moses. Moses cɛ ko̱r mi di̱i̱t cɛ tɛr. I think cät yɛn kɛ Moses dee yɛn ko̱run ɛn luäŋ yɛn ɛ kɛ tɛr dee yɛn ɛ tɛr. Dhän ɣöö bi te ni yɛn kä Facebook. Mi ci yɛn ɛ lo̱k ɛn ɣöö bi yɛn wä ko̱r. So tɛr ɛ ko̱r in dɔ̱diɛn. Ce̱tkɛ ko̱r ëë ci Moses kɛnɛ macdɛ kɛnɛ yɔt. La kap kɛn tetdɛ nhial min mɛ cɛ tin Moses cɛ luaŋ min ɛ cu Joshua mi nyɔk luaŋ luak thi̱n. A jɛn the same thing tɛrɛ jɛ. Mi ci yɛn ko̱o̱l lo̱k. Kɛ ɣöö ci yɛn lar tëë kɛ Jesus mi lar ɛn ɛ ci na nyi̱i̱ŋ kɛ gua̱n tɛɛr. Jesus kɛnɛ lar cu rɔɔdu gaŋ. Tëë gua̱n tɛɛr ru a bɛ bɛ i̱ mi näk nyuurä kɛ gaatku kɛ ciekdu. I̱ cu tetdu cuŋ nhial. Kɛnɛ lat. Nɔmɔ dual. Dual in thuɔ̱k ciɛ nuäärä ti ci kup a pay ben tini. Luth kɛ ni kuän kärɔadɛ. Puɔ̱ny kuan jɛn dee luɔth. But ti diaal te ca kä kaan kɛ dual dhin wä bi raan la rän cä dual. Gua̱n tɛɛr period ba ŋa̱c. Gaat cikɛn di mi ti yɛn kɛ buɔ̱m ɛn guɔk ɛ Kuoth a kuany rɛy wec ɛmɔ ɛn wä bɛ rik wec ɛmɔ tɔni bɛ kɛ rialikä. Ɛn ɣöö bɛ nɛy diaal te rɛy wec ɛ tɔ̱nä bɛ kä gaŋ. Because power te jɛ kiɛ buɔ̱m tekɛ jɛ buɔ̱m Kuɔth. Ci Kuoth dee dee mi cɔɔl baŋ ji̱n gok mi thilɛ mi luäŋɛ mi thilɛ mi lätdɛ kä dɔ̱r. Nɔmɔ ta̱kɛ daat kɛ jɛ. Ala gok la cual kɛ ɣöö bɛ riɛk wi̱c bɛ guic, bɛ riɛk do̱r bɛ guic, bɛ wä nhiam Kuɔth. Ɛ cäŋ ci baŋ do̱r kiɛ cäŋ ci do̱r cɛ wä leerä. Bi gok ɛn ca kuany rɛy wec ɛmɔ min ci Kuoth kuany rɛy wec ɛmɔ. Bɛ Kuoth lɔcdɛ ca kɔc. Bɛ na luɔc Kuoth bi gok la na luc Kuoth. Ce̱tkɛ mëë ci Moses ɛ lɛl. So latdun ɛŋu? Latdun ɛŋu ta̱a̱ cɛ nɛn ɛn lat ɛn dee gok ɛ lat. So mi lo̱k yɛn wä ko̱r palä. Nyieenyɛ kɛ mac ɛ dɔ̱diɛn kɛ ɣöö meny ŋuan kɛn tëëkɛ mac mi dee ko̱r cop. Mi ci lo̱k ni ɣöö bi wä kä front line, that's fine, but ɣɔn ko̱r ɛ dɔ̱diɛn. So a Kuoth jiɛ ci cɔɔl wec mi thil mi lät jiɛn a thi̱n yɛn göök cä lät ɛn ɛmɔ. Kuoth da̱a̱ raan ɛ cɔɔl ɛ kɛ ɣöö bɛ tekɛ mi bɛ la̱t rɛy wec ɛmɔ ɛn ɣöö bɛ nɛy tɔ̱ni bɛ kä gaŋ. Jɛn Kuoth raan ɛ cɔɔl kɛ jɛ ce̱tkɛ mëë ci Joshua lɛl, ci Moses jɛ lɛl, ci Elijah lɛl. All göök tëë kɔn tin cät ciötkun kɛ kɛ la̱tdɛ tëë ci göök tëë kɔn kɛ la̱t. So luakä do̱r. Kɛ mucɛ ci Kuoth ɛ ka̱m mɔ lɛni. Because mi tɛɛrɛ ni ko̱r mi cuɔ̱ŋ ci Kuoth dee kään ci cuŋ kɛɛl kɛ ji̱. A raan rɔ ciɛk gua̱a̱n rɛy puɔ̱nydɛ ca ji̱ cɔl kɛ ɣöödi. Ca ji̱ cɔl bi do̱r luäk kɛ ŋu? Mɛn bi luäk do̱r ŋu? Raan ni do̱rɛ bi do̱r luäk kɛ ŋu? Mi ci Kuoth ku cua rɛydiɛn ɛn ɣöö bi ji̱n a gök kä kɛ kiɛ bi ji̱n a githith kä kɛ kiɛ bi ji̱n a pastor kä kɛ. Ɛŋu bi luäk do̱r ɔ? Ɛŋu bi luäk do̱r ɔ? Thiec rɔɔdu. Tëëkɛ mi ci Kuoth cɔl kɛ jɛn ɣöö bi do̱r luäk kɛ jɛ. Tëëkɛ mi ci Kuoth githith ɛmɔ cɔl kɛ jɛn ɣöö bi do̱r luäk kɛ jɛ. So ɛn raan tëëkɛ la̱t mi derɛ luäŋ kɛ lätni. Carɛ wi̱dun gɔaa yɛn ji̱ duel Kuɔth. Mɛn an bɔt a raan duel Kuɔth. But a raan duel Kuɔth mi lo̱k ɣöö nɛnɛ ɛ bi gua̱n tɛɛrä, gua̱n tɛɛrä bɛ ben ɛ bä kulɛ kuaŋ ni tet kä ben kulɛ a lar ɛ go̱o̱rä mal, ɛ go̱o̱rä mal. A la ram min kualɛ näk ni jɛ ɛ go̱o̱rä mal ɛ bi raan tet ɛ kuat. Ba kula wee go̱o̱rä mal, go̱o̱rä mal, ba mi cuath duel yɛn gaatku, ba mi näk, ba mi ŋot. Bia cuŋ ni tudu nhial go̱o̱rä mal, a mal mi tëëdi mal mɔ. Kä ram mi näk yɛ 24/7, thilɛ mal go̱o̱rä. Ram mi näk gaatkun wäär kɛn cäŋ dee thilɛ mal go̱o̱rä, a mal mi tëëdi cu yɛn kuɔk thin nɔ nuɔri. A mal mi tëëdi. Mal la jal lat kɛn wä nɛnɛ ci raan dhuaalɛ kɛ gua̱n tɛɛr ɛ cɛ gik. A mal mi tëëdɛ mi cu dee thokdun nɔ kä nɛy ti na̱k kɛ yɛ thilɛ mal mi go̱o̱r kɛnɛ. Go̱o̱r kɛnɛ wä bikɛ yɛ thuk ŋui̱. Go̱o̱r kɛnɛ wä bikɛ yɛ thuk. Mal wun ma ja̱a̱l a jɛ gua̱a̱ jäl jɛn thi̱n. Thilɛ mal mi dee gua̱n tɛɛr kul läŋ kɛ jɛ, laŋ kɛ ni jɛ kɛ mal, laŋ kɛ ni jɛ kɛ mal. Ŋu laŋ kɛ jɛ mɔ? Ŋu laŋ jɛ mal ɔ? Ram näk ni na 24/7. Every week bɛ na näk, bɛ na näk, bɛ na näk, bɛ na näk, bɛ na näk. Jɛn kua lar ɔ nuɔrɛ mɛ. Nuɔrɛ mɛ. Cɛ laŋ ni kuɔn nhiam. Cɛ guic ni kuɔn jɛ la tëk dɔmɔ. Ci riɛm nuɔrä. Cɛ thil. Ci riɛm nuɔrä cɛ thil. A yɛn group dɔ̱diɛn in cuali ji̱ kumɛ ti tekɛ position ni ti tekɛ gua̱th ti ca kam yɛ a kumɛ. La do̱r di̱t cuali Nuɔr mi wä thuɔk a bɛ thuɔk a bɛ thuɔk. Do you think Gambɛla mi naan bi yɛn a luŋ ciaŋ? Bi kɔm ni kun yɛ lɔ gaŋ. Puɔ̱ny kɔm ni kun tin gaŋ yɛn kɛ tin gui yɛn a gui raan ni kuän direct waŋdɛ it. Ci raan li jɔɔdɛ ni ɣöö tëëkɛ do̱r tëëkɛ nɛɛkɛ ti li̱w. Ti derɛ car thin a wäär kɛnɛ cäŋ däär. Do you think run mi wa kɔ thuk? Kä nɛy ti nakä ni ciaŋ wäär kɛnɛ cäŋ däär thilɛ ram no̱o̱ŋ kɛ bɛ riɛn kä yɛ kɛ ɣöö gaŋ yɛn kɔm ni kun. Cä rɛm bi kɔm mi run cä rɛm bɛ mac lɔ yɔt kɔɔru. Wala bi kɔm mɔ bɛ yi gaŋ wala kuändu. Min ci la̱th nhiam. Cä rɛm bɛ yi gaŋ run. Cä rɛm bi kuändu ji̱ gaŋ. Kuän ci la̱th nhiam, kɔm ci la̱th nhiam, position ca kami. Cä rɛm bɛ yi gaŋ run kɛ gua̱n tɛɛr. Ɛ ci gua̱n tɛɛr bi cɛ bɛ ben kä ji̱ run. Kä mi ci yɛn ko̱r lo̱k. Ɛ ci yɛn ko̱r ku lo̱k ce̱tkɛ mɛn cɛ ku jɔɔc yɛn official Gambɛl ci yɛn ko̱r lo̱k. A duɔth thilɛ yɛ tɛɛ. Thilɛ yɛ plan B. Nuɔri mɛn yɛn Nuɔri ci yɛn pɛl ɛn a lat all the time. Kɛ ɣöö yɛn official Gambɛl ki yɛn nɛy ti tekɛ position ni ti raan kɛ macdɛ mi tɔt mi gaŋ rɔ mi jälɛ kɛ jɛ. Ci dee ɣöö gat. Ci dee ɣöö gat. Ci dee ɣöö gat mi ci dual kɛ ci yɛn a mɛn bär. Kɛ 2021 ni mëë ci Gatluak Buɔ̱m Pal. Mëë cɛ wä wucɛ ya̱a̱t tin ci yɛn kɛ kuëŋ kä Gambɛl for 4 years kiɛ 5 years kä ba̱a̱r. Ani ci yɛn wä luɔ̱ny ni Gatluak Buɔ̱m Pal thoŋ muɔt. Mëë ci Gatluak Buɔ̱m Pal mëë cɛ kɛc. Ɛn ɣöö bɛ yet ɛ ci Nuɔri jɛ kuëŋ for so long. Bɛ puɔt. Cu wä ni yɛn a raan ci yɛn wä riɛn ɛ thoŋ muɔt. Nuɔri yɛn ba yɛ luäk di. Yɛn bi yɛn gua̱n tɛɛr ŋa̱c yɛ gua̱n tɛɛr di. Walɛ duel Kuɔth. Duel Kuɔth jɛn ciɛ naŋ ɛn ɣöö gua̱n tɛɛr i̱ wa i̱ na näk ɛ bidä. Bi Kuoth ben bɛ yɛ mi luäk kɛ ko̱r. Ɛŋu ci lɔcdun nyuɔn ɔ? Wala ɛŋu ci cärkun, ɛŋu cikɛ nyuɔn gua̱thnikiɛn ɔ? Ci raan gat cɛ dee jiök ja̱ŋ. Macɛ nɛ. Ciɛn dee ruɔ̱ny kɛ ce̱tkɛ mɛn la, ce̱tkɛ mɛn lät jur, ce̱tkɛ mɛn lät bärɛ. Mɛn kɛn gaatkiɛn runy meckiɛn. Kä nɛy ti näk na, ti näk Nuäärɛ. Ɛ kumɛ. Min ku yɛl lɛ thi̱n. Kɛ ɣöö cu ɛ ka̱ny ca kɛc kɛ nɛy te raar kɛ ji̱ kumɛ cɛk ti lɛn thi̱n, ti lɛn kä Gambɛl. Ɛ kɛ la jiɛn ɔ bikɛ Nuäärɛ wä näk, bikɛ luny gua̱a̱th nyuur kädiɛn. Kä ŋa̱ckɛ one by one. Mi ci yɛn ku dual kɛ bär. Ci raan macdɛ dee thip dee gat ɛŋu lɔcdɛ ala gat Nuäärä mɔ. Dee rɛ man wä gaŋ kɛn gua̱n. Dee yɛn kɔm ni kun lɔ gaŋ. Kɔm ni kun go̱o̱r kɛn thok gaŋ kä kɛ thok. Kamɛ nɛ, kamɛ gaat ti cuc tɔnɔ kamɛ kɛ mɛc. Thilɛ gua̱n tɛɛr mi dee joc kɛ thok. Gua̱n tɛɛr la joc kɛ kɛ mac. Mac ɛ näk ɛna ɛ jɛn ba luɔ̱ny ni ji̱ jɛ mɔ. Mɛni mi cɛ lar ɛn ɣöö go̱o̱rɛ mal. Tëëkɛ ni ti dee näk 24/7 gaar ciɛ ma kä dee wäi. Ti go̱o̱r kɛn mal. Wee ni yɛn go̱o̱r yɛn mal. A mal mi tëëdi. A mal tëëdi go̱o̱r yɛn ɛmɔ. Nakä yɛ thi̱n kä wiee yɛn ba go̱o̱r yɛn mal. Kä ca nɛn ɛ kumɛ. Ɛn ɣöö go̱o̱r ti ti ni kɛn a ti dee rit. Nɛ ti nakä 24/7. Kä yɛn wɛ ji̱ ni kumɛ go̱o̱r nɛ mal kɔn Nuääri. Please guys, wake up Nuääri. Official Gambɛl. Yɛn te tekɛ kɛ gua̱thni, te tekɛ position ni. Tin gaŋ yɛn kɔm ni kun. Kamɛ gaat tɔni kamɛ kɛ mɛc kun. Mɛ cuar rɔm ni kɛ rɛy duël baaŋ kä thilɛ mi lät kɛnɛ. Mɛ ci bär mɛc kiɛn thip gaat kiɛn tɔni. Cikɛ wun ti ce̱tkɛ yɛ. Kua gaat kulɛ mi näk kɛ jɛ kä lo̱k yɛn ɔ bi yɛn mɛc kun thip. Shame on you guys. La dhɔl da̱ŋ bäkɛl la ka nɛɛni kiɛ dhɔl da̱ŋ wäl. Tër kɛn mac kɛl. Kukɛ lɛ gua̱l mac kɛl. Ciaŋ mi te ri na mɔ. Kɔm ni bi yɛn kä gaŋ amɛ nɛy. Bi yɛn kɔm ni kun gaŋ amɛ nɛy. Kuän bi yɛn gua̱a̱dɛ. Bi yɛn päl mɛ nɛy. Kuän bi yɛn gaŋdɛ päl nɛy. Mɛ cu kuän cuɔm lɔŋ nɛ cu leny nuɔ̱ɔ̱n mi ce̱tkɛ ji̱. Dämuɔɔr mi ce̱tkɛ ji̱. Mɛ ŋu cu kuän cuɔm lɔŋ nɛ thokdun. Ɛ jɛn kuän ci cuɔm kä Jubɛ. Cɛ mi cuɔm bä kä Ethiopia. Ɛŋu ci tek nuɔ̱ɔ̱rä ca mi thil luɔt kä yɛm? Ɛŋu ci raan ɛ guic ɛn guɔ̱ɔ̱c i̱ tek nuɔ̱ɔ̱rä ɛ jɛn la nhiam ɔ kä ciaŋ tekä? Do you think bi wä juri run ba ciöt wä ri̱t i̱ ciöt ba wä ri̱t, ba wä ri̱t i̱ wä mɔt wala wä julu wala ŋu ba ri̱t inɔ wala wä bäŋ? Do you think mɔkɛ ni thuɔ̱k kɛ nuɔ̱ɔ̱rä ti thuk yɛn kɛ tɔ̱ni? Do you think ba ciöt ri̱t inɔ ba karku ba kɛ ri̱t la bär? Kɛ kɔm tëëdi cu cuɔm cu leny riɛm nuɔ̱ɔ̱rä mɛ lo̱ny buäär kɛnɛ cäŋ däär. Riɛm mɛ lo̱ny. Rɛy ba̱a̱n ti nakä 24/7. Kä thilɛ mi ri̱t jɛnɛ. Bin ni yɛn guri jɛn rɔ duel kä wun ti ce̱tkɛ yɛ. Guɔ̱rkɛ yɛ duel kɛ cäŋ däär a bär. Ɛ kɛn a lar ni wä nɛnɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ ci na bi rit kɛ jɛ. Wun mi ce̱tkɛ ji̱. Wun mi ce̱tkɛ ji̱. Gurɛ ji̱ duel jiökɛ ji̱ duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ. Ca kuän bi naŋ kɛ jɛ, ca wäl bi naŋ kɛ jɛ. Anything ca bi naŋ kɛ jɛ. Wun mi ce̱tkɛ ji̱, please. Wun mi ce̱tkɛ ji̱. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri yɛ mɛrɛ thiecä. Ɛ la Kuoth. Ɣɔn ɛn ŋa dhun kɛ bär. Ɛ yɛ thiecä ɛ la Kuoth. Ɣɔn ɛn ŋa dhun kɛ bär. Ɛn ɣöö bä ŋa nuɔ̱ɔ̱rɛ bä ɣɔn gua̱a̱ pek ɛ thi̱n kɛ bär. Ɛ la bär ca ɣɔn ɛn ŋa dhun kɛ jɛ Kuoth. Bär, bär gua̱n tɛɛrun. Kɛ ram näk gat, näk muɔɔr, näk guur, näk dämuɔɔr. Ca ɣɔn ɛ ŋa̱th dhun kɛ jɛ. Thilɛ ŋa̱th mi wan kɛ. Thilɛ gua̱n tɛɛran mi la ŋa̱th dhun la wan kɛ jɛ ɛ Kuoth. Please. Thilɛ gua̱n tɛɛr mi la ŋa̱th dhun ba ɣɔn kɛ jɛ ɛ Kuoth. Thilɛ jɛ. Cɛ dee mi tuɔɔk. A la bär ca ɣɔn ŋa̱th dhun kiɛ ŋa̱th nuɔ̱ɔ̱rä pek ŋa̱th dhiɛn di. No. Bär a gua̱n tɛɛr. Ŋäcni jɛn ɣöö bär a gua̱n tɛɛr. Ce̱tkɛ ma ŋäcɛ jɛn ɣöö nuɔ̱ɔ̱r a gua̱n tɛɛr. Ca ɣɔn ŋa̱th dhun kɛ jɛ. Mi yɛn a naŋ yɛn ɛ tin ci Kuoth liŋ ɛn ɣöö ɛ wan kɛn ŋa̱th dhun ɛ jɛn ɛ lo̱k yɛn ɣöö bi yɛn nyieny kɛ bär kɛ jɛ. Ca ɣɔn ŋa̱th dhun kɛ jɛ. Bär ca ɣɔn ŋa̱th dhun kɛ jɛ. Mɛn dee yɛn ɛ kulɛ päl. Ca ɣɔn ŋa̱th dhun kɛ jɛ. La Kuoth cɛ raan ɛ ɣɔn ɛ kɛ ram mi näk raan. Kuoth la jak ɣɔn ɛ kɛ ti kɔ̱kiɛn. La ŋa̱th dhun a thɛm ɛ kɛ ti kɔ̱kiɛn. But cɛ ŋa̱th dhun dee thɛm kɛ ram mi näk ni ji̱. Mi jɛn Baibol ɛ kuɛn yɛn ɛ gui yɛn ɛ Kuoth thɛm ɛ na ŋa̱th dhun ni kɛ ɣöö yɛn nuɔ̱ɔ̱ri mi ŋäth yɛn Kuoth ɛlɔ̱ŋ. Cɛ thɛm ni ŋa̱th dhun kɛ bär. Thɛm ɛ ni ɣöö dual yɛn kɛ bär. Period. Ce̱tkɛ mɛn guɔ̱rkɛ yɛ duel kɛ cäŋ däär. Ga̱kɛ yɛ dumnikun te dee yɛn ja̱l thi̱n. Ci yɛn ja̱l thi̱n a wuni ti ce̱tkɛ yɛ. A wuni ti ce̱tkɛ yɛ pa̱ny a ca dee lɛ wec kɛ män. A wuni ti ce̱tkɛ yɛ. A la kɔn go̱r ɔ bɛ lɔcda dual. Kɔn nɛy diaal ti lät kɛ tëk nuɔ̱ɔ̱rä. Ci ben gua̱a̱n bi raan give up kɛ jɛ. Kɛ ɣöö mi lätdi kɛ tëk nuɔ̱ɔ̱rä ni ɣöö dee nuɔ̱ɔ̱rä dee rɛ tëk. Kä lät tha̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱rä kɔ̱kiɛn ni ɣöö nuɔ̱ɔ̱rä a li̱w. Seriously, guys. Bɛ nɛy luaŋ. Bɛ nɛy luaŋ kɛ ɣöö an cä guic ɛ te right now. Ɛ lo̱ ɣöö lia̱a̱ nuɔ̱ɔ̱rä. Tëë nɛy ti ci la̱t ɛ ɣöö nhɔk kɛn jɛ ni ɣöö bi nuɔ̱ɔ̱rä li̱w. Ɛ lo̱ nhɔk kɔnɛ. Bɛ nɛy luaŋ kɛ luäkdun. Bɛ nɛy luaŋ kɛ luäkdun gua̱a̱ beni. Mɛn dɔ̱diɛn a wa kä cuäär. Cuäär tin töl duël kä Gambɛl. Cuäär ti mac na. Gaadi nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛn cɛ jiɔk nɛn kɛ 2021 mi kɛ yɛn wuni ti buɔ̱m buɔ̱m a bum yɛn. Kɛ wut kɛ lɛw mi cɛ ŋa̱c ni wee cɛ wuut ɛ cɛ gua̱a̱ wuut ɛ cop. La guic ɛn gua̱a̱ bi riɛk ti ben thi̱n. La guic ɛn ram bi nyaadä mi nyɔɔdɔ. La guic ɛn ram bi gatdä mi nyɔɔdɔ. La guic ɛn ram bi man mi nyɔɔdɔ. La guic ɛn ram bi gua̱n mi nyɔɔdɔ. Cɛ jiɔk mi kɛ yɛn wuni ti buɔ̱m buɔ̱m ni kɛ 2021. Cuarɛ lɛ töl duel, cuarɛ lɛ waŋ ni na rɛy Gambɛl. Nyiɛ nyɛ kɛ bar. Ɛn bä wutdun cu nɛn. Ɛŋu mi ci yɛn buɔ̱mdun? Ci yɛn kulɛ wä luɔc ni ti la innocent ni nuääri ti la innocent ni. Ti cuc ni kɛ cuɔ̱cdiɛn ti na buɔthkɛ. Ci yɛn a buɔ̱mɛ dee yɛn kulɛ nyuɔ̱th ni jɛ gua̱n tɛɛr, ci yɛn kulɛ luɔc ni cäŋ. Dhɔl nuäärä. Dhɔl nuäärä ŋu la riɛkdun? Ala buɔ̱m mɔ car jɛ puc ɛn ɣöö di luɔc ni jɛ cäŋ. A ci dee riɛn wut gua̱n tɛɛr. Ram mi näk muɔɔr, ram mi näk guur, ram mi näk nyimuɔɔr. Mɛn waŋkɛ. Kä bär kä rɛy bath ni 24/7. Ci ram mi dee, ci jɛn ram mi dee car wä lathin. Ram mɛn bath ni tëkdu wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ni luɔp bi thɛ kuɛɛ. A lo̱c ci buɔ̱mdun cɛ rɔɔdɛ kulɛ luɔc cäŋ. Buɔ̱mdun cɛ rɔ kulɛ cu luɔc cäŋ. Ala buɔ̱m wutdä ca luɔc jɛn rɔ cäŋ. Ala buɔ̱m wutdä. La nyieny ni jɛn kɛ wut mi ce̱tkɛ jɛ. La nyuuth ni jɛ wut mi näk man kɛnɛ gua̱n. Ciɛ buɔ̱m dee luɔc ni cäŋ. Ɛn ɣöö dee kulɛ mi näk ni ciɛ muɔɔr kɛ jɛ. A ji̱n wut mi thil luɔt. Ciɛ ji̱n wut kä. Mi luaar a guic rɛy cär ku ji̱n wut ciɛ ji̱n wut. A ji̱n zero. Thilɛ mi jäl kɛ ji̱. A ji̱n baŋ. Thilɛ use. Ala wut kɛɛliw la buɔ̱mdɛ la ja nyuuth gua̱n tɛɛr. Wut kɛɛliw la tëkdɛ kɛɛliw. Min gui̱cɛ ɛn wuɔ̱ɔ̱dɛ rɛ family dɛ gaŋ kɛ jɛ la ja läth thi̱n. Cɛ kula wɛɛr, cɛ kula yɛr ni jɛ. Gaat nuɔ̱ɔ̱ri dhɔɔl ti nyin ti ɣɔni. Ala buɔ̱mdun canɛ bi nɛn ɛn ɣöö mi ci yɛn luɔ̱ny nuɔ̱ɔ̱ri. Mi ji̱n wut mi bum. Ɛn guic rɔ puc ji̱n wut. Luɔ̱ny ni buɔ̱mdu luɔ̱ny ni gua̱n tɛɛr. Ram mi ci jiök ni ɣöö ci bi ja̱l. Ram mi ci jiök ni ɣöö bi thil freedom wecdu. Wec mi ca guur dap thi̱n, ca muɔɔr dap thi̱n. Luny ni buɔ̱mdu gua̱n tɛɛr. Ɛ jɛn bi wuudu ŋa̱c ɔ, jɛn bi buɔ̱mdu ŋa̱c ɔ ji̱n ŋa. Tëëkɛ wut mi dee proud kɛ rɔɔdɛ kɛ ɣöö cɛ rɔɔdɛ kulɛ luɔc do̱rɛ kulɛ näk. Kualɛ nyin kɛ. Jɛn dhɔl di tol kɛ duel kä Gambɛl. Ɛŋu cä wä ni yɛn jɔɔk wi̱c ɔ bi yɛn mankun wä gaŋ. Ti thilɛ kumɛ mi kɛɛr kɛ tëk nuäärä. Thilɛ kumɛ mi guic tëk nuäärä ni ɣöö i̱ tëk nuäärä di̱tdɛ. Ci kumɛ la̱th ni wi̱cdɛ thi̱n ni ɣöö bɛ nuäärä näk. Ɛ jɛn ci tuɔɔk ni kä Jubɛ cɛ gön ɛ nyɔk kä Gambɛl. Plan ni kɛ diaal in kumɛ ɣöö bɛ nuäärä cuɔth, bɛ tëk nuäärä cuɔth. Jɛn ɛ jiök ɛ yɛn ɛ kɛ 2021. Mac bär kɛnɛ mac jäŋä cɛ nuäär ŋic. Cɛ nuäärä mɛ ŋic ɛ ta̱a̱ wi̱i̱ ta̱a̱ kɛ kumɛ. Ɛ raan kumɛ i̱ yɔɔ wa mac dee yɔt. Ɛ bɛ wä go̱r ram cɛ raan kumɛ. Thilɛ jɛ. Ŋäcɛ ni yɛ kɛ yɛ nuäärä lɛt ɛ kɛ nuäär. Please, ala buɔ̱mdun cuarɛ jɛ luɔc wi̱c. Bi yɛn kulɛ töl duel, bi yɛn kulɛ naŋ ni na. Kä nakä yɛ kä dual yɛn kɛ gua̱n tɛɛr. Ala ya guɔ̱r kɛ duel. Ba yɛ guɔ̱r duel wuni te ce̱tkɛ yɛ guɔ̱r kɛ yɛ duel. Kɛ cäŋ däär. Guɔ̱r kɛ yɛ duel kɛ cäŋ däär kä wun ti ce̱tkɛ yɛ. Kä bi yɛn buɔ̱mdun bi yɛn mi luɔc kä community. Seriously, dhɔl nuɔrɛ carɛ thi̱n. Yɛn gaat kulɛ, cuäär kulɛ. Ala ko̱rɛ ci rom. Thar pa̱a̱m. Cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ näk. Cu yɛn kulɛ wä yiath. Ni nɛy ti ca däk a gua̱n tɛɛr, cu yɛn kulɛ wä päth ni kɛ. Tëë ni kɛn kuɔrɔ lɔ luak kä kulɛ tuuk. Wä kɛn kulɛ tuuk kɛ ca kɛ däk kä kulɛ nɛmɛ. Ku kɛn lɛ ŋuac kä kulɛ tuuk ni wä bikɛ lɛ wä lɔŋ thi̱n. Kɛn kuan kiɛn ti tɔɔt ti ci duɔth. Tin dee kulɛ wä niɛn kɛ kä kulɛ tuuk. Cu duŋdun wiaat, cu duŋdun wä cuɔl rɔ rɛy ruɔ̱ɔ̱p. Wä yɛn kɛ gät. Nuäri. Nuäri. Are you guys okay? Nuäri. Group ɛ te kä kɛm. Yɛn gɔw yɛn gua carun. Nɛy ti da̱k kɛ ni kɛ gua̱n tɛɛr. Cu yɛn kulɛ wä yiath. Ni kɛ thi̱n nyɔk. Lɛl yɛn lɛ wä path ni kɛ rɛy ruɔ̱ɔ̱p gɛɛt yɛn nyin kiɛn. Naŋ yɛn kuan kiɛn. Naŋ jɛn yio̱o̱kiɛn. Naŋ jɛn bieynikiɛn. Kä Nuɛri, are you guys crazy? Gɔw yɛn. Ram mi juɔc kɛ gua̱n tɛɛr dee yɛl wä dee yɛl wä päth ni jɛ tëëkɛ mi dee yɛn wä naŋ kä jɛ. Ala dhɔɔl tin cuath kɛ manikun dueli cikɛ ri̱cnikun. Dhɔɔl tin jäl dɔɔr tin nak kɛ yɛ dueli, tin nak kɛ muɔɔr, nak kɛ nyimuɔɔr, nak kɛ guur, cikɛ ri̱cnikun. Cu yɛn kulɛ wä päth na jiɛn kɛnɛ lo̱w. Bar kɛn rɔ kɛ gua̱n tɛɛr gua̱a̱mɛ bar wä kɛn kä kulɛ tu. Cu yɛn wä päth na dee duɔ̱p gɛɛt yɛn kɛ naŋ yɛn kuakiɛn. Kä bar kɛn rɔ kɛ gua̱n tɛɛr. Leny kɛn ti tek diɛ raar kɛ gua̱n tɛɛr. Ci gua̱n tɛɛr mi la Nuäär cakɛ lɔ päth nyɔk. Lɛlɛ kuakiɛn lɛ wä gɛɛt. Nuäärä ba yɛ luäk di. Ba yɛ luäk di. Luäk ɛn ba luäk yɛ. Ciɛn ɛn nyɔɔn nyuɔn ba yɛ luäk di. Dee raan tek kɛ buɔ̱m. Mi derɛ guic ɛn ɣöö derɛ man derɛ jɛ lɛ wä gät. Kiɛ naŋ ɛ kuakɛ. Kä lenyɛ ni rɔ kɛ gua̱n tɛɛr. Ciɛ lɛl ɛ wi̱i̱ a bär bä. Ciɛ lɛl ɛ wi̱i̱ a bär. Lɛl jɛ na lɔ päth. Nɛy ti bar rɔ. Kɛ ɣöö cikɛ thil kumɛ mi guic tɛkdiɛn, cikɛ thil kumɛ mi guic ciaŋ ɛn nakä kɛ. Lɛl kä rɔ lɔ bar wä kɛn kulɛ tu. Cuɛ ni nyuɔrä kɛ rɛy duɔ̱p. Naŋ yɛn kuakiɛn. Näk yɛn kɛ nyɔk. Ti pay thuɔ̱k ni kɛn tet kä bar. Tet kä bär. Ti kɛl kɛɛl tin ci duɔth. Te pay cuɔth ci thiaŋ kä jɛ. Ci yɛn wä jäŋ rɔk kɛ yɛn ɛ ti buɔ̱m buɔ̱m. Lɛl jɛn lɛ wä näk ni kɛ nyɔk. Naŋ yɛn kuakiɛn. Nuääri. Yɛn gäät yɛ rɔk rɔ. Rɛy ri kɛn ɛmɛ. Dee raan tek kɛ feeling. Ɛ derɛ wä derɛ Nuäär mi dɔ̱diɛn mi bar rɔɔdɛ kɛ gua̱n tɛɛr mi wä luäk ni tëkdɛ gua̱a̱r dɔ̱diɛn bi lɛ wä pɛth ni jɛ rɛy duɔ̱p. Ma ji̱ nyin kɛ gɛɛdi kuakɛ. Are you guys okay? Yɛn ji̱ kɛmni gɔw yɛn gɔw wi̱dun. Cuɔth kɛ yɛ rɛy duëli kɛ wäär. Dee raan tekɛ luaŋ ni wä derɛ luɔk go̱o̱r ram mi dɔ̱diɛn ni nyɔk mi näkɛ. Dhɔl Nuäärä. Kui̱ yɛn ŋuak. Rɛy ri kä mɛ ci kɔn jiäkä ɛn ɣöö dee raan lar ɣöö derɛ lɔ gɛn Nuäär mi cɛt kɛ jɛ. Mi bar ni rɔɔdɛ kɛ ɣöö cɛ thil kumɛ mi guic tëkdiɛn, cɛ thil kumɛ mi guic riɛkdiɛn, cɛ thil kumɛ mi cuŋ kɛ jɛ kɛɛl. Kɛ ɣöö kumɛ la gaŋɛ ni ŋu, la gaŋɛ ni tëk a ɣali, kumɛ la guic ni tëk a ɣali. Mi näkɛ. But yɛn bi yɛr lɔ wä jiäkä lɔ ɣöö kɛ yɛn bär. Lɛl yɛn näkdun, lɛl yɛn rɔ lɔ mat jɔɔ bär. Näk yɛn ɛ kun. Wä yɛn kɛ gät. Naŋ yɛn kuakiɛn, naŋ yɛn yio̱o̱kiɛn. Tin ci duɔth. Yiey ti tɔt tin ci kään kɛ te Kuɔth kɛ ɣöö ŋun ninkiɛn. Ŋɔc kɛn jɛ kä kulɛ tuuk wä kɛ rɔɔdiɛn luäk. Cu yɛn wä puanä dee duɔp. A lo̱k ku yɛn kɛ threat. A käp yɛn kɛn mɛc. Mi ji̱n wun mi bum a yɛn, a ji̱n wun mi bum Nuäär, mi ji̱n wun mi bum. Ɛŋu mi yak yɛ gua̱n tɛɛr? Gua̱n tɛɛr mi ti yɛn ko̱r kɛ jɛ kɛ nearly 4 years. Mi ca yɛ rɛk rɛc kä Gambɛl ɔ. Gambɛl mi ca yɛ rɛk rɛc thi̱n ɔ. Kä ci yɛn gua̱n tɛɛr ci yɛn ɛ jiök oath. Gambɛl mɛ ca yɛ rɛk rɛc thi̱n ɔ a gua̱n tɛɛr. Kä ci yɛn gua̱n tɛɛr jiök oath. Bi yɛn wä ŋɛɛny kɛ Nuääri. Ti leny ni tëk diɛ raar. Kä kɔlɛ wä gua̱a̱r diɛn mi dee kɛn luɔk wä jek thi̱n. Mi dee yiey ti tɔɔt ti ci kään tet kä bär dee kɛ lɛ wä nyuur wä kulɛ tuuk. Cu wä pua̱n yɛn rɛy ruɔ̱p gɛ̈t yɛn yɛnkiɛn. Dee raan tekɛ energy kɛ, dee raan tekɛ feeling, dee raan tekɛ energy wä derɛ ram, derɛ Nuäär mi cɛt kɛ jɛ gɛ̈t jɛ. Ma jɛ nyin kɛ näk jɛ. Kɛ lia̱a̱ mi päl yɛn jɛ cɛn kɛ thiɛm kä ja̱a̱ŋ, kä bɛr gua̱a̱ kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Bär päl yɛn jɛ. A jɛn ci official kun cikɛ kuat ni jual kɛn kä Gambɛl. Kua̱r Nuɛr te Gambɛl ci kuat ni jual kɛn kä Bär. Thilɛ thuɔ̱k mi la rani. Yɛn innocent people ti ti kä kuläni, ti ti kä kɛmni, ti bec tek kä yɛ. Dee raan la tek kä buɔ̱m a bä rɔ wä jiök ɛn ɣöö derɛ Nuɔ̱ɔ̱r mi ce̱tkɛ jɛ derɛ a gät a bɛ kuak a naŋ. Ciɛ ma. Cɛ lɔcdä cɛ hurt. Cɛ lɔcdä cɛ hurt. Ɛn ɣöö dee Nuɔ̱ɔ̱r mi pay kään jɛn tet kä bar. Ɛn ɣöö bä lɛ wä nyuɔ̱ɔ̱r jɛ nyɔk wa gɛt wa kuak a naŋ wa näk. Kä dual la gua̱n tɛɛr. Ɛ ji̱n mɛn mi tëë dee nɔmɔ. Ɛ wut mi tëë dee wut ɛmɔ. Wut mi ci gua̱n tɛɛr jiök cuŋ ni gua̱a̱ gua̱n tɛɛr cuŋ thi̱n. Ala bɛr mɛ ti kɛn jɔk wicɛ kɛ 4 years cikɛ ri̱cnikun. Ɛ yɛn ɛ kɛ dɔŋ. Wala kɛ yɛn ɛ kɛ wuni ti tekɛ rundi. Thilɛ ram mi tekɛ 40 rɛydiɛn. Kä nɛy ti näk yɛ 24/7. Kɛ all thilɛ ram mi tekɛ 40 ki 50 rɛydiɛn. Kɛ ri̱cnikun ti cɛt kɛ yɛ. Ti nak kɛ manikun rɛy bathni, ti nak kɛ guanikun rɛy bathni. Ti nak kɛ yɛ rɛy dumni ti jäl yɛn thi̱n. Thilɛ yɛ freedom. Ala freedom ci bɛɛr nɛn yɛn a nhial bɛɛr Ethiopia jɛ la freedom. Freedom ci bɛɛr kual kɛ jiɔm. Wala bɛɛr nɛn yɛn a nhial. I̱ jɛ la freedom. Freedom ɛn ɣöö mi ji̱n safe gua̱a̱th ti thi̱n. Freedom ɣöö bi jäl rɛy wec in ca i̱ daap thi̱n. Kä thilɛ mi bi gɔk. Freedom a ɣöö mi nin gua̱a̱th nin thi̱n kä thilɛ mi bi näk. That's a freedom. Ci bɛɛr ca la nhial, ci jɛ la freedom. Kä ci ciöt wec la freedom. Freedom ɛn ɣöö bi cieŋ lɔr rɛy wec ɛmɔ jɛ la freedom. Kä ci ciöt kumä kä mi ci rɔɔdɛ dol. Mi näk na jɛ la freedom. Freedom ɣöö cäŋ tɔ̱ɔ̱c wi̱c car thilɛ ram bi gɔk. Freedom ɛn ɣöö cäŋ tɔ̱ɔ̱c wi̱c car thilɛ ram bi gɔk. Tɔ̱ɔ̱c gua̱a̱ go̱o̱ri bi tɔ̱ɔ̱c thi̱n thilɛ ram bi nyɔɔt. That's a freedom. Ti yɛn kɛ freedom. Ti yɛ kɛ yɛ, yɛn nɛy ti nuɔ̱ɔ̱ri. Ti yɛn kɛ freedom. Ca yɛ ga̱a̱k kä New Land dan. Ɛ wuni ti cɛt kɛ yɛ. Ca yɛ ga̱a̱k kä New Land wuni ti cɛt kɛ yɛ. New Land ca yɛ ga̱a̱k thi̱n wuni ti cɛt kɛ yɛ. Kɛ 4 years, kɛ 5 years. Yiëë yɛn. Yiëë yɛn kä New Land. Buni yɛn gua̱th cäinä. Dee ŋa̱cni ɔ tëëk a bar mi cu yɛn nɛ la but ɛ gua̱th cäyä. Yɔ ba na̱k kɛn ram kɛl ba wä i̱ ran ciɛ ŋak. Yɛn cɛ jiök lo̱ yɛn nuɔ̱ɔ̱rä ciɛ na liŋ kɛ thuk duëli. 3 years ago cɛ jiök yɛn a thuk duëli kun. Cä had enough kɛ yɛ. Ciɛ na liŋ kɛ thuk duëli. Ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ci cɛ jiök ni kä kawaii ti kɛn kɛ thuk duëli. Kawaii ma käp wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Tekɛ kɛ thuk duël ti go̱o̱l. Kä tekɛ kɛ thuk ti go̱o̱l. But kokɛ ni ti ci ŋi̱th dhiɛn use. Ɛn ɣöö bikɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n käp. Yɛn nɛy ti ruac kɛ thok kɛl, ɛŋu ti yɛn kɛ thuk duël kɛ jɛ mɔ? Cɛ jiök mi ci yɛn rɔ jek lɔlɛ yɛn a kɛ thuk duël, palä kɛ thuk duël. Nak kɛ kɔn, ca kɔn nak kɛ thuk duël. Nak kɛ kɔn kɛ ciöt mi cɔal i̱ Nuäär. Ciöt mi cɔal i̱ Nuäär mi wä cuth. Yes, that's it. But mi ci bi luɔ̱ŋ kɛ cuth ca yɛn nak kɛ thuk duël. Diɔ̱k ca ram mi näk ɛ Gatjiok kiɛ Gajak. Ɛŋu naŋ jɛ thi̱n ɔ? Bar cɛ yɛ näk ɛ ɣöö Gatjiok kiɛ Gajak kiɛ Luaak kiɛ Bentiu kiɛ Pangak. Näk ɛ yɛ ciöt mi cɔal i̱ Nuäär. Ciöt mi cɔal i̱ Nuäär mi ti yɛn kärɔɔkdɛ ti yɛn thi̱n yɛn diaal. Thilɛ min go̱o̱r ɣöö ɛ raan ciɛ ŋak. Ɛ jɛn ɛ te kä South Sudan. Mëë jiök yɛn ɣöö mac Salva Kiir. Thilɛ ji̱ mac wut ti bä ŋa̱c. Ce̱tkɛ mëë cɛ bo̱k ni kä mac wut. Känɛ mɔ latdä jɛ känɛ ni bo̱k. Na̱k kɛ yɛ kɛ ciöt mi cɔal i̱ Nuäär. Ciöt mi cɔal i̱ Nuäär a lat ti wi̱i̱ ran. Ca yɛ näk kɛ thuk duëli. Bar ɛmɛ näk yɛ kɛ 4 years ca yɛ näk kɛ thuk duëli. Yɛn ciɛ leny na kɛ thuk duëli. Pal yɛn kɛ tet thuk duëli. Kɛ wuɔ bi na rɔɔdiɛn käp. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw tëë thuk duëli. Even Australia tëë kɛ thuk duëli. Kä ruac kɛ thuk ti go̱o̱l. Kä cikɛ rɔɔdiɛn käp ɛ tɛ̈diɛn ŋa̱cni wuɔɔy. Ɛ thok duël kɛ. Yɛn nɛy ti cual i̱ Nuääri ti ca raan dee mi luɔc i̱ ɣöö nɛnɛ i̱ ci thok ŋak dee liŋ, i̱ ci thok Gaa-jiök dee liŋ, i̱ ci thok Gaa-jaak dee liŋ, mi ni thok Bentiu. Kɔn diaal liŋ kɔɔrɔ kä dääk kɔɔrɔ. Gua̱n tɛ̈r näk kɔn kɛ ciöt mi cɔal i̱ Nuäär cɛ kɔn näk kɛ thuk duël liɛŋ latdɛ jɛ wi̱i̱dun ɛ gɔaa. Latdɛ jɛ wi̱i̱dun ɛ nɔ gua̱n tɛ̈r cɛ yɛ näk kɛ thuk duël. Näk ɛ ni ciöt mi cɔal i̱ Nuäär. Mi ci yɛr jek ɛn ɣöö bi yɛn ɛ mɛn bär. Ka̱mɛ mɛc nɛy tin laarɛ cikɛ yago̱r. Ka̱mɛ kɛ mɛc. Ka̱mɛ gaat ti nyin tuan ti kɔn ka̱mɛ kɛ mɛc. Bikɛ tëkdiɛn gaŋ. Yɛn ji̱ luɔm diaal. Official Gambɛl yɛn ji̱ luɔm diaal ti la gaat Nuɔ̱ɔ̱ri a gɔny. Thilɛ kɛn bär mɛnɛ kɛn a 24/7. Kä ŋäc kɛn i̱ ciötkiɛn, kä ŋäc kɛn i̱ ciöt gua̱nikiɛn, kä ŋäc kɛn i̱ ciöt manikiɛn. Kɛn kɛn kar calɛ mɛnan kɛn kɛn a nyɔɔt. Kä ci kɛn ti thi̱n. Yɛn gaŋ ni kɔmnikun. Gaŋ ni kɔmnikun ce̱tkɛ mɛn ci yɛn naŋ ni kɔmni. Ci yɛn naŋ ni position nikun ɛn ɣöö bi yɛn kɔ protect than kɔn. Gaŋ kɔmnikun. Bi kuän bɛ yɛ wä gaŋ run tomorrow mi tëë kuän mi la ran a gaŋ. Gaŋ ni kɔmnikun. Gat a wä lɔc a te ku ɣöö i̱ a gat wec Nuäär. A raan ci gɔny kä yɛn mi̱eth diaal a tɔn. Kɛ ɣöö ci yɛn ko̱o̱l lo̱k ci yɛn a män bär kua te kɛɛl kɛ bär. But gat a ci lɔc a dɔŋ ɣöö jɛ ni Nuäär a wec gua̱a̱n gaŋä. A wec gua̱a̱n gaŋä. Cä lat ni yɛn gɔny gɔny ni diaal ti la na gɔny. A tuɔk ni te ba yɛ riwdun di ba tuɔk kɛ buɔ̱ny ni. Ba yɛ buɔ̱ny ni diaal yɛn tin tuɔk ɣöö bi gaat Nuäär a gɔny. Yɛn Nuäär tin ci rɔɔdiɛn jek a la bär kä New Land. Ɛ cäŋ gat i̱ tëëkɛ mi derɛ gaŋ rɔ. Ba guany ba yurɛc. Gaat bär kɛn ti jäl kɛn bär kɛn na wi̱i̱ car cäŋ däär. Kä bi yɛn wä lia̱a̱dun nanɛ lia̱a̱dun cɛ nan. Lia̱a̱dun tëë ni rɛy Gambɛl. Nɛy ti näk yɛ tekɛ ni rɛy Gambɛl. Nɛy ti näk ba̱a̱th ni kä yɛ tekɛ ni rɛy Gambɛl. Ti nak kɛ muɔɔr, ti nak kɛ guur, ti nak kɛ nyimuɔɔr. Kä wun ti ce̱tkɛ yɛ. Kä wun ti ce̱tkɛ yɛ cäŋ kɛn dɔɔr. Ɛŋu pen yɛn ɣöö bi yɛn dɔɔr cäŋ? Wut mi ce̱tkɛ ji̱ cäŋ dɔɔr. Tëëkɛ bath yɛn ɛn näk yɛn Nuääri. Tëëkɛ bath bäri yɛn ɛn näk. Tell me, to be honest. Tëëkɛ bath mi te bär thi̱n mi ci yɛn ɛ duany mac. Ɛ bath mi ci yɛn ɛ näk ɔ wala ci yɛn ɛ duany mac. Kä kɛt ɛ niɛt bär ɛmɔ ŋu ci yɛn ɛ niɛt ɔ. Mi niɛt kɛnɛ la mac ɔ ŋu ci yɛn ɛ niɛt ɛ la mac ɔ. Kä mi ɛ kɛn mi duac kɛ na ŋu ci yɛn ɛ niɛt ɔ. Wuni ti ce̱tkɛ yɛ. Dee kɛ yɛ rir kɛ 4 years, kɛ 5 years. Jɛ lia̱a̱ Nuäärä. Lia̱a̱ Nuäärä ca lɔl. Mëë ca ram kɛɛl ca buɔ̱ny kä kɛ. Police di̱i̱t, kuäär police nɛ mɛ kän kɛn dee yɔ̱ŋ, mɛnɛ te ŋot kɛn yɔ̱ŋ kɛn. Ɛn ɛn yɔ̱ŋ nyuɔn ɛmɛ dapkä kä Ethiopia. Cɛn South Sudan cɛn ɛ ŋäc. Ɛ cäŋ la däni mi la rɔɔŋ ɛ tɛk kä Australia dee luɔ̱ny nä kä Ethiopia. Kɛ jɛn gua̱a̱k dapkä thi̱n kä jɛn gua̱a̱k cä pi̱i̱ thi̱n. Jɛn gua̱a̱k ci te dee kɛ loc. Cɛ thuɔ̱k thi̱n. Ɛ cäŋ ni kɛn tha̱a̱ŋ bär ti nyuuna mi kua lar jɛ i̱ ram a birth certificate ɛ lath kä Facebook. Kɛn ti lar kɛ i̱ kɛ na refugees, pa̱nykiɛn pa̱ny kɛ la refugees tɔn. So thilɛ kui̱ny mi dɔ̱diɛn mi dee ŋa̱c mi kua na luɔc jɔk dee luɔc nä kä Ethiopia. Thil South Sudan mi ŋa̱c. Cäŋ mëë tɛɛr gua̱a̱r ko̱r cänɛ ŋäc ji̱ gula jɛn wecda ŋa̱c nɔnɔ Ethiopia jɛ la wecda. Ko thilɛ mi ŋa̱c. Yɛn luäk rɔ. Yɛn official Gambɛl tin ci rɔɔdiɛn jek ni gɔny gaat. I̱ kɛ wä lat kɛn wä nɛnɛ i̱ duŋ bärɛ ba lo̱k. Ala kɔmnikun gaŋ kä. Ci nɛy kɔmnikun bi tac kä ci kɛn go̱o̱r kɔmnikun kä ci kɛn go̱o̱r position ni. Go̱o̱r kɛn wä tiek Nuäärä a te wanɔ. Nuäär guic kɛ, Nuäär mat kɛ. Rɛy dor ti kɔ̱kiɛn ti te kä Gambɛl tin cieŋ a lɔr. Kumä ka Anyuak. Kɛ Opo kɛ diaal cieŋ kɛn lɔr. But ram mi ci cieŋ lɔr rɛy wec ɛ Nuɔ̱ɔ̱r kärɔa. Ram min ci cieŋ a lɔr a Nuɔ̱ɔ̱r kärɔadɛ. But kɛn group ni diaal a tɔni cieŋ kɛn a lɔr kä thil ram gɔɔkä. Anyuak gɛl jɛ Gambɛla mi daan kɛ cɛ jɛ la wäär kɛn cäŋ däär. But Nuɔ̱ɔ̱r jälɛ kɛ kuɛli, kɛ kuɛli. Please guys. Wut mi cät kɛ ji̱. Wut mi cät kɛ ji̱, gaŋ ji̱ kɛ jɛ. Wut mi cät kɛ ji̱, gaŋ ji̱ kɛ jɛ. Ala riet ɛmɛ wëë kä ji̱ Mazoria. Wëë kä wec gua̱a̱r. Ɛn ɣän Nyaal Ciɛrɛŋ. Maar nyi Ciɛrɛŋ. Kä jɛn Mazoria dan. Ram la founder of Mazoria a maar ɔn. Ɛ jɛn yieth Mazoria dan piny. Wec Riɛk Mayar. Nhiam duaar mɔ ti yɛn thi̱n wal kä gaŋ yɛn. La näk ëë ca yɛ cɔk kɛ jɛ cɛn kɛ ric. Tëë buɔl kɛ yɛ kɛ cäŋ däär kɛ wäär bakä. Rɔ cɛ nyɔk. Känɛ rɔ mi nyɔk wec gua̱a̱r dɔŋ raan. Wec gua̱a̱r dɔŋ ni kuaŋ diɛw känɛ rɔ mi nyɔk. Kanɛ mi näk kɛ jɛ näk raan. Puɔ̱ny thok duël maar. Min ku maal ɛ jany ni jɛ cɛ thuɔ̱k. Tëëkɛ ni ti 27 kärɔadɛ. Riɛk Mayar. Kɛ yɛn ji̱ kuur. Kä mi dee yɛn thuɔ̱k kiɛ ci yɛn thuɔ̱k. Ɛ lak kɛ bɛl min nyuur yɛn thi̱n min kula Mazoria. Ɛ Nyayual Puk ɛn kula maar dɔŋ mɛn daa maar. Ɛ jɛn kä maraarɔ kɛ jɛn yieth ɛ pinyɔ. Ɛn ɣöö ba cɔl ɛn walɛ ɛ kɛ bɛl ɛ dun. Rial rɔɔdun kä ko kɛ yɛn wun koor. Riɛk Mayar. Ji̱n wut koor. Ɛ jɛn ɛ ku nhiam duaar mɔ ku lɛ gaŋ kɛ jɛ ɣöö ci bär cikɛ bi cuŋ. Bi gaat ni mɔɔr ben. Yɛ ja̱a̱n bɛ ben. Bikɛ jɛ mi lor mi wee i̱ tiam, but kɛn bar mi joc. Wec gua̱a̱r dɔŋ dan ci bar a rɛɛt ni wä bɛ bär ben bikɛ jɛ mi näk. Kɛ wä ci jɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ ti gua̱a̱r dɔŋ thin buk jiök. Kɔŋ diw yaak gua̱a̱r dɔŋ. Ɛ wec mi tekɛ ŋuɔ̱t kä wec mi tekɛ riet. Ɛ Riɛk Mayar. Kä dak dual dualkiɛn. Näk ɛn ca yɛ näk kɛ jɛ thiaŋ kä jɛ kiɛ pan kä jɛ. Ɛ rɔ cɛ loc. Ɛ rɔɔdɛ cɛ loc. Känɛ mi tuɔɔk ɛn ɣöö ba yɛ cɔk. Ɛ nɛy tin luäŋ yɛn ko̱riɛn. Kä kän kɛ mi cop ɛn gua̱a̱rdan kän kɛn mi nyɔɔt ni wal. Jɛn the first time ɛn ɣöö bi kɛn nyɔɔt ɛ kɛ ci nyɔk. Jalɛ dɔr. Jalɛ dɔr. Kɛ wun ti cɛt kɛ yɛ. Nuɛr, wake up, guys. Wake up. Duŋ Nuɛr ëëdan ciɛ te pek. A cäŋ mɛ bi tuɔ̱ŋ cum luakä bikɛ rɔ̱diɛn lɛ jiɛc kɛ na. Kɛn cum luak ni tɔ̱ ni back in the day mëë ti gua̱n ni kɔ tëëkä cikɛ ruac jiɛc. Mëë ti gua̱n ni kɔ tëëkä cikɛ ruac jiɛc. Thilɛ cum luak la ruac jiɛc. But kɛ ɣöö ci lɔ ben ni Nuäär mi gaŋ ni gua̱a̱k kua̱n. Ko̱r ɛmɛ mi tɛt jɛ kɛ kui̱ kua̱n ɛn camkɛ. I think ka̱n ŋa̱c ɛn ɣöö derɛ kɔn naŋ run diaal ɛ tɛn. Official Gambɛl mi ciɛn ko̱r lo̱k. Kamɛ gaan mɛc. Ɛ kɛ ciɛ ɛ kɛ man kiɛn gaŋ. Yɛn nɛy tin kualɛ näk ni kɛ 24/7. Ciɛ ma. Nɛy tin kun a lɛ näk i̱ ca kɛ gaŋ. Lät kɛn mɛn go̱o̱r kɛnɛ kä nɛy tin kualɛ näk. Wäär kɛnɛ cäŋ däär i̱ kuakä. Kɛnɛ tuɔk bi kɛnɛ nyɔŋ ni that kɛn buny. Kuɛn thal kɛnɛ kɛnɛ tuɔk. Yeah. Bar kuɛn thal kɛnɛ tuɔk bi nyɔŋ ni that. Bi nyɔŋ ni that. La ko̱r mɛ mi tɛɛrɛ mɛn ci jɛ tɛ pek. Kä dee ram ɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö gua̱a̱th ɛ derɛ cuɔ̱ŋ thi̱n derɛ cuɔ̱ŋ ni kä. But kɛ ɣöö tɛɛr yɛn ŋuni ti ci kuän yɛ tiam. Ci kuän yɛ tiam wuni nuɔrä ci kuän yɛ tiam. Jɛn kuän yɛ cikɛ tiam ni kä Jubɛ mɔ. Cɛ ben cɛ mi tiam ni kä Gambɛl. Kua kä gaŋ gaŋ kɔm ni kun. Mi tëë kɛ kɔm mi bi raan wä luäk run kɛ gua̱n tɛɛr bi yɛn kɔm lɛ wä thiec. Yɛn ji̱ duel Kuɔth thilɛ Kuɔth mi ci yɛ lar ɛn ɣöö ci na rɔ gaŋ. Mi ci yɛn lar ɛn ɣöö tëë kɛ Kuɔth mi ci yɛ lar ɛn ɣöö ci na buɔ ko̱r ɛ dual. Cualɛ Kuɔth cä kä kɛ ko̱ Jesus cɛ ruac. Jesus kua ti diaal kua kä dua̱c wi̱i̱dɛ. Mɛn ni mi kɛn ɛ lar ba wee ci Jesus jɛ lar. Ɛ jɛn cɛ jiök ɛn Israel. Cɛ Gaza cɛ däk. Kä ta̱th ëë ca tɛth Gaza. Ɛ ta̱th mi di̱i̱t. Thilɛ päm mi ci duɔth wi̱i̱ pa̱a̱m ɛmɔ. Do you think ɛ yɛn buɔth nhial kärɔ yɛn nuäärä ti lo̱k ko̱r? Guiy yɛn ɛ Israel cɛ thilɛ ti bi kään ti buɔth nhial. Gaŋ kɛn mundiɛn, gaŋ kɛn gaatkiɛn kɛ gua̱n tɛɛr. Kän Kuoth ɛ lar i̱ cu nyieeny kɛ gua̱n tɛɛr. Kän Kuoth ɛ lar i̱ cu mac gua̱n tɛɛr i̱ cu loc. A puɔ̱ny dual min ci yɛn diaal go̱l. Min ci wi̱cdun nyuɔn kɛ dual mi cɛ wi̱c naath nyuɔn. Ɛ mɛn i̱ cär bä cikɛ nuɛɛn, cika cär dualä. Ala cär mi cɛ nuɛɛn, ɛ cɛ nuɛɛn, ɛ cɛ dual, bi dual bɛ ti diaal cu take over. Bɛ cu wä nööŋ mɛn mi ci te rɛy Bible kä ci Bible lat nɛ, ci Bible lat nɛ, ci Bible lat nɛ, ci Bible lat nɛ, ci raan rɔ dee gaŋ kɛ gua̱n tɛɛr, ci Bible lat nɛ gua̱n tɛɛr mi cɛ ben kä ji̱ ci rɔ dee te pen. Ci mac dee yɔt. Ɛ Bible ŋa̱n ɛmɔ. Ɛ dual. Dual ɛ jɛn lɛn ni jɛn. Kä dual ɛ jɛn bi kɔn thuk. Kä nɛy ti dual dual ci Kuoth ka luäk. Period. Kɛ ɣöö Kuoth ɣä ci ram mi dual dual. Nɛy ti dual dual ci Kuoth ka luäk. Nɛy ti kui̱ cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn. Mi kui̱ ci cuɔ̱ɔ̱ŋdu ci Kuoth ya luäk. Ram kui̱ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ ci Kuoth ɛ luäk. Kä ram mi dual dual bä ci Kuoth ɛ luäk. Bi yɛn diɛl kɛ jɛ. Bi Kuoth jɛ pal ɣöö bi yɛn diɛl kɛ jɛ. But mi ŋäci cuɔ̱ɔ̱ŋdu ŋäci mɛn tɛɛri. Bi Kuoth cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ. Bi Kuoth cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ. Yɛn gaat tin la nyieny kɛ gua̱n tɛɛr, yɛn gaat tin la wä ko̱r gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Ala mɛn tɛɛr kɔn ɛ kɛ bɛr ɛ duŋ kuaŋni kɛ go̱o̱r bɛ yɛ thiec. Ala mɛn tɛɛr kɔn ɛ kɛ bɛr ɛ duŋ kuaŋni. Cärɛ mi jɛn ɛn kap yɛn ko̱r kɛ jɛ. Kɛ ɣöö tɛ̈ cɛ tuɔɔk mi ci yɛn wä. Ci yɛn kɔn wi̱i̱ a gui̱ny ni gua̱n tɛɛr ɛn dɔ̱ dee yɛn gua̱n tɛɛr dee yɛn ɛ joc. La puɔ̱n ni yɛn wi̱i̱ kuaŋni. Cärɛ mi nɛy tin cuath kɛ ba, cärɛ mi nɛy tin näk kɔn 24/7. Ba̱a̱ŋ ni ti nakä. Kam thar pam kɛn Gambɛl. Ɛ duŋ kuaŋni mi nakä kɔn ɛ bɛr. Kiɛ mɛn wä yɛn nyieny kɛ bɛr kɛ jɛ cärɛ mi ɛ duŋ kuaŋni. Mi ci yɛn wä nyieny kɛ bɛr ŋu go̱r yɛn kuak kɛn tɔn. Kɛn kuak bɛr tëëkɛ ti dee kuany thi̱n ti dee gɔw pucɛ dee raan kɛ guicɛ dee raan kɛ mi la dhuëëlɛ. Ɛ bɛ kɛ guicɛ kɛ ti thuɔɔk. Puɔ̱ny kuaŋni bɛr tëëkɛ mi dee raan gɔn a bɛ gɔn a bɛ gɔn a bɛ lath dhuëëlɛ ɛ bɛ guaar thi̱n. Raan a car nɔ ku guic raan ɛ thuɔɔk. Ti kɛ kɛ kuak. La mɛn tɛɛr kɔn ci duŋ kuaŋni yɛ lueek ɔ. Thilɛ kuak ti go̱o̱r yɛn kɛ ɣöö bi yɛn kɛ naŋ kä bɛr. Bär thilɛ mi go̱o̱r yɛn ɛ bi yɛn ɛ naŋ. Ba̱nyɛ kɛ piny kɔn kuak diaal a mi ni kuändɛ cuarɛ jɛ gɔn. Rɛy rieen ni Kuɔth ji̱n mi nyieenyɛ kɛ gua̱n tɛɛr. Curɛ no̱ŋ luäŋ. Kɛ ɣöö kuändɛ bi naŋ ɔ kiɛ kuak ti bi naŋ ɔ. Ci Nueer. Bi buɔ̱m ni gɔ̱ɔ̱n. Kuoth ci Kuoth corruption yɛn ti yɛn kɛ Kuoth yɛn ɛ ti cual in Nuɔri. Kuoth ci Kuoth corruption. Cä lɛt kɛ corruption Kuoth. A jɛn ti tɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ. Tɛr ko̱r mi cuɔ̱ɔ̱ŋ. Cet ko̱r a tɛr yɛn yɛn Nuɔri ko̱r mi cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö bu na kɛ näk dun 24/7 thilɛ ram ri̱t. Mi ci yɛn kɛc ci yɛn a lar ɣöö nɛnɛ ɛn bar näk nɛy kɛ 4 years näk kɛ gaat kɔ näk kɛ gua̱n kɔ. Ɛ la duɔ̱ɔ̱p ɛ ga̱a̱k kɛ bar mi ce̱tkɛ ji̱. I̱ ci na bi ja̱l kɛ jɛ. A ciɛ ma ŋuɔ̱t yɛn a pucä kɛ yɛn wuni. Bi yɛn a lar i̱ cikɛ yɛn mɛn bär. Bi yɛn a lar i̱ tëëkɛ dupä mi ŋuɔ̱t jɔ̱ɔ̱r mi kɛn yɛn a ni kuŋ yɛn Nuɔri. Bi yɛn a lat tëëkɛ thunur mi ŋuɔ̱t go̱lä mi kɛn yɛn a lat yɛn wuni Nuɔri kä bär. A yɛ jiök ɛn ɣöö mi ci yɛn wä ko̱o̱r cuarɛ rɔ Nuer kɛ kuakiɛn. Wiaa ko̱o̱r tɛɛr yɛn i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋdun. Ɛn ɣöö bi yɛn gua̱n tɛɛr jiök i̱ cuŋni gua̱a̱mɛ. Kɔn bi nɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ gua̱a̱mɛ. Ciɛ duŋ kuaŋni ɛmɛn tɛɛr kɔnɛ kɛ bär. Kä ciɛ duŋ kɛ ɣöö bi rɔɔd wä nööŋ mac ɛmɛn tɛɛr kɔnɛ kɛ bär. Kä ciɛ duŋ kɛ ɣöö bi rɔɔd wä nööŋ mac tɛbɛ. Kiɛ bi rɔɔd wä nööŋ kuän. Cuarɛ rɔ Nuer kɛ kä. Mi ci yɛn wä ko̱o̱r, ci yɛn wä. Cuarɛ anything, cuarɛ jɛ naŋ, please. Laŋ ni yɛ. Cuarɛ rɔ Nuer, Nuer. Car wut kɛ ciöt mi cualɛ Nuer. Ɛŋun, what the meaning of Nuer? Nuer. Ɛ Nuer. Kɛ ɣöö buɔ̱m in ca ka̱m ɛ Kuoth ka̱m ji̱ mɔ. Cu rɔ wä Nuer. Kɛ nyin gua̱n tɛɛr in wä bikɛ la thok kiɛ bikɛ kap kɛ nyin ku. Please leave them. Palä kɛ. Kɛ ɣöö nɔmɔ tëë rɛy rieen Kuɔth kä yɛn ŋäc yɛn Kuoth. Ɛn ɣöö kɛn ji̱ tɛɛran mi cikɛ joc. Cu rɔ Nuer kɛ kuakiɛn ɣöö bɛ tekɛ mi bi kap. Ɔ bɛ tekɛ mi bi cam. Ɛ jɛn bi Kuoth cuɔ̱ŋ kɛ ji̱ mɔ kɛ ɣöö bɛ ŋa̱c tɛɛr ɛn ko̱r mi cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö nɛnɛ bi ko̱r bi tɛɛr i̱ bi kuak ram min nyiey yɛn i̱ bi la wä naŋ ni kɛ bi kɛ la wä kap i̱ bi kɛ nöŋ rɔ. Bi Kuoth ɛ guic ɛn ɣöö kui̱c ɛmɛn lätdi kui̱c ɛmɛn tɛɛr kui̱c cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Ala min tɛɛr kɔn kɛ bär ci ɣöö bi kɔn kuakiɛn wä nööŋ. Jɛn ci jiök thilɛ mi thuɔ̱k mi dee raan a jek kä kuak bär dee raan a ŋam nhial. Ɛ ba guic ɛ i̱ ɛ lɔ̱ɔ̱l. Thilɛ mi gɔaa mi te thi̱n. Thilɛ lɔ̱ɔ̱l mi te thi̱n. Cip kuak kɔn pɛr kɛ kɛ. Mi ci yɛn nyieny kɛ kɛ palä kɛ. Ɛmɛni kuankiɛn cuarɛ kɛ guäär. Ɛmɛni ma tɛbɛnikiɛn cuarɛ kɛ naŋ. Barɛ kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö Nuäär cɛ go̱o̱r kuän. Kä cɛ go̱o̱r kuak Nuäär lo̱kɛ ni yaak. Ala gua̱n gua̱ndɔɔŋni kɔn mi cikɛ ko̱r kap ɛ cikɛ nyieny kɛ ji̱ tɛr. Thilɛ mi la nööŋ kɛ ɛ cäŋ ɛ ta̱a̱ ca ja nööŋ kɛ kɛ ŋuɔ̱t kɔn kɔ Nuääri. Ca ja nööŋ kɛ dee raan nööŋ cäŋ. Dee ci Nuäär. Buɔ̱mɛ ca ka̱m kɔn a buɔ̱mɛ ci kɔn bi mat kɛ nyin nath bi kɔn nyin nath naŋ. Ɛ nyinkiɛn kɛ cuŋ ala nyinkiɛn. Raan mi gua̱n tɛɛru ciɛn pi̱i̱rɛ math gua̱kiɛn. Ciɛn kuändɛ ciɛ kɛ gua̱n tɛɛru. Please, we are ko̱r kä cuarɛ nyin cuarɛ kuak bär cuarɛ kɛ naŋ ɛ kä te thi̱n. Ni mat tämɛ ni kiɛn ɛ kä te thi̱n. Mi ciɛn kɛ go̱r ruɔ ciɛn kɛ bi waŋ kɛ. Destroy them. Kua waŋ ni kɛ. Waŋ kɛ kä diaal. But a thil ram kap duɔ̱ɔ̱r ɛ bɛ nööŋ. No, ci Nuäär. Ci Kuoth nhɔk. Ɛn ɣöö bi wä ko̱o̱r. Bi raan näk kä bi kuak kɛ naŋ. Kui̱ci mɛn tɛɛri kä Kuoth. Mɛn tɛɛri kui̱ci jɛ. Wër ko̱o̱r. Kä näkɛ cu kuak kɛ naŋ. Kɛ kut ɛ pän rɔ. Cu ma̱a̱ŋ ni jɛ gua̱a̱dɛ for no reason. Ɛ mi ci puɔ̱ny cuic, ɛ mi ci puɔ̱ny cuil kä cɛ cop. Cu i̱ cu ŋuɔk. Ala min tɛɛr kɔn kɛ bär cu kɔn go̱r kuakiɛn cuarɛ kuakiɛn nööŋ. Kuakiɛn guic yɛn kɛ dee kɛ pa̱a̱r kuak Nuäärä. Tëë mi thuɔ̱k mi dee guic rɛy mi dee la̱th puɔ̱ny duël mi dee ŋa̱c ɛn ɛmɛ gɔaa kä kuak bär. Please. Gua̱n tɛɛr. Raan a lo̱k ɛmɛ nyin kɛ ɣän nyɔɔn nyuɔn ɛmɛ. Gua̱n tɛɛr. Ɣän a lo̱k ɛmɛ tin dee, mɛ ni tin dee ca̱a̱t. Kɛ nyin puɔ̱nydɛ ɣän a lo̱k. Gua̱n tɛɛr a pa̱ny. Ɣän a lo̱k cɛn kɛ Israel lo̱k gua̱n tɛɛr a puc. Ɛ jɛn guɛy ɛn gua̱n tɛɛr a lo̱k ɛ jɛ. Ɛn bä cän ka̱ny ni ka cän pal kui̱ gua̱n tɛɛr. Cän pal kɛ jɛ. Cän pal kui̱ bär. I̱ moc nɛy mal kɛ kɛ thilɛ nɔ wän cän pal kui̱ wä ba na moc mal. Ɛ dhuɔl thuɔ̱k. La ko̱r, ko̱r ɛ yɛn a kap yɛn nɛy tin cual i̱ nuɔ̱ɔ̱ri. Ci jɛn ko̱r in te thi̱n nowadays. Nɔmɔ ko̱r ɛ wal. Kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱r la ko̱r ɛ kapɛ. Bɛ cu kap ba ŋäc ca mut kap. Bɛ cu nyieny kä bɛ cu thuɔ̱k. Ala ko̱r ɛ ti kɔn thi̱n ɛ. Ɛ ko̱r nyithä. Ɛ lo̱k ɣöö ci ɛ ko̱r ɛ la naŋ kɛ direct. Ala kumɛ ca nyin ka naŋ kɛ nɛɛnɛ jɛ. Lo̱c canɛ lät kɛ la̱t ɛ lät kɛ kɛ. Mi tëëkɛ mi kap kɔn ɛ kiɛ tëëkɛ mi lät kɔn ɛ bi kɔn ɛ lɛl. Canɛ jɛ lɛl bitdä ɛ kɔn ɛ kumɛ jɛ ci ŋäc kiɛ kɛ ci ŋäc. Ko ɛ jɛn ko̱r ɛ pay ben. Cuɔ bi kɔn kua̱ jäl ɛ tuny tuny ret kɔn ɛ kum ba kɔn thuk thi̱n kɛ jɛn ɛmɔ. Thilɛ nɛy ti la nyi̱i̱ŋ kɛ kumɛ kä thilɛ nɛy ti la ret kɛ waŋ kumɛ. Canɛ kɛ lɛl kɛ piny kɛ la̱t ɛ lɛl kɛnɛ piny. Taŋɛ niɛt kɛnɛ rɔ canɛ rɔ niɛt kɛ kɛ. Mi kɛ to̱ŋ ti niɛt bä rɔ kɛ rɛy Gambɛl canɛ rɔ niɛt kɛ kɛ. Kä mi kɛ mäc canɛ rɔ niɛt kɛ kɛ. A ram a jäl kɛ jäl ɛn go̱o̱rɛ bi jäl kɛ jɛ. A thil mi lar kɛ ba kap thil a ko̱r mi go̱o̱r kap a ca kap. A lat kɛn kɛ bitdä. A thil evidence. Kä mi tëëkɛ nɛy ti ci yɛn nyieny kɛ kɛ cuarɛ thur ni kɛn cuarɛ kɛ lä nhiam. Cuarɛ kɛ nyuuth na bɔ tëëkɛ mi ci yɛn a lat mi di̱i̱t. A mɛni nɛy ti ci kɛn kɛ näk kɔn bɔ cuarɛ thur ni kɛn lä nhiam. Cuarɛ gua̱n tɛɛr cuarɛ jɛ moc credit. Canɛ kɛ par bitdä. Canɛ kɛ par bitdä. A thil ram post. Thur ram ci li̱w kɛ cäŋ thur ni kɛn mɔ kä nɛy tin nyieny kɛ kɔn. Cuanɛ thur ni kɛn post. Canɛ kɛ luc bitdä ce̱tkɛ mi luc kɛn kɔn bitdä kam Gambɛl kɛnɛ Tharpam. Ɛn ca kɔn luc kɛ 4 years ti kɔn thi̱n. Kä thilɛ mi lat kumɛ jɛ. Kä liŋɛ jɛ 24/7 kɛn bath kɛn nɛy ti näk na kɛ ŋa̱a̱ni kä bath ni. Kɛ bath mi la jiɛn kɛn kɛ ria̱ŋ mi kual no̱o̱ŋ ni jɛ wecdiɛn kɛn nɛy ti cual buny. Te dee kɛn work so hard ɛn ɣöö dee kɛn a lat mi lat kɛ mɛ a do̱r ɛmɛ ci mi gɔaa. Kɛ ɣöö nɛy tin tëk nɛy kɛ nɛy tin kɔk nyin kɔ nɛy tin kap business kɔ nhial kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kä nɛy tin nak kɛ rɛydiɛn kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Bär mi jäl kɛn dɔɔr jäl dɔɔr. Ni jäl kɛn dɔɔr kɛ bikɛ gaat bikɛ ci man kiɛn gaŋ. Kä yɛn ti yɛn di thilɛ yɛ cok thilɛ yɛ tet thilɛ yɛ wäŋ. Te dee yɛn dɔɔr mɔ jäl kɛ jɛ. Thilɛ ram pɛy kɛ käkɛ. But ci kɛn la̱t ni jɛ la̱t mi bikɛn la̱t. Ɛn ɣöö bikɛ nuɔ̱ɔ̱r bikɛn thuk. Kɛ wuni ti ce̱tkɛ yɛn. Ca la̱t ni kɛ 2021 ɛn ɣöö ya̱a̱ tëë ci yɛn kɛ kuëŋ. Rëë ben ni jɔkdiɛn. Rëë ben ni jɛ. Ko ca yɛ kuɛn wun a bär. Ci bär yɛ kuɛn. Yɛn wuni nuɔ̱ɔ̱r. Yɛn ji̱ Gambɛl. Ala riɛk ti yɛn thi̱n ci yɛn nɛn ni ɣöö riɛk. Riɛk la ya guɔ̱r kɛ duëël kɛ cäŋ däär. Riɛk ci yɛn jäl rɛy ɣël kädun ci yɛn jäl rɛy area kädun. Ci mëë nɛ jäl thi̱n nɛ mëë ŋuɔ̱t a was like 10. Gambɛl ɛn a jäl kɛ wäär. Bi nɛ wänä kä Jɔŋley, bi nɛ wänä ni, bi nɛ wänä ni, bi nɛ wänä ni. Jäl nɛ yɛ. Mëë te wec kɛ freedom. Mëë cualɛ freedom. A ci rɛy thic jiɛn a ti yɛn thi̱n. Yɛn gaadɛ Gambɛl. Mi ci riɛk ben mi lɔni nuɔrä raan bul a cia puɔt jɔɔdɛ. Mi tëëkɛ riɛk mi ci ben mi näk yɛ yɛn ji̱ Gambɛl raan bul a ci wi̱i̱ a puɔt jɔɔdɛ. La bol te ci yɛn kɛ puɔt ni kɛ ko̱rɛ nhiam. Cuarɛ kɛ nyɔk kɛ puɔt nyɔk. Raan bul a cia puɔt jɔɔdɛ. Ɔ raan duŋ problem dɛ. Raan business a cia wula jɔɔ business kä riɛk nuɔrä. I don't want that. Nɛ mɛ ŋa̱c jɛ ni ɣöö riɛk ɛmɛ ti jɛn thi̱n. Ɛn gur duëël ɛn ca gur duëël ɛ bɛr kɛ jɛ kɛ 4 years kɛ 5 years kɛn yɛ ŋɔŋ. Mi tëëkɛ gua̱a̱th tɔɔn mi ci luäk ben thi̱n. Bi raan la wä lɛl ɛ wi̱i̱ a lɛl jɛ la business kä jɛ. Do you think derɛ cuɔm kuɔn ɛmɔ? Guic i̱ derɛ cuɔm. Ɛn ɣöö bi raan business lɛ wee yieth. Jɔɔri kä nuäärä. Ciɛ ruac mi gɔaa. Lam ɛn ti yɛn thi̱n ci tëk. Liaa. Mi ci yɛn a ŋäc. Ɛ liaa. Mɛ lɛ ya guɔ̱r kɛ duɔl kɛ jɛ bär ci ɣä thilɛ yɛ mɛc. Ɛn ɣä thilɛ yɛ mɛc. A kä mi ci yɛn luäk mi tɔt ci yɛn ɛ jek somewhere. Bi yɛn lɛ wä use ni jɛ jiɛk ci yɛn ɛ bi use kɛ wɛy mi gɔaa. Mi dee gua̱n tɛɛr mi dee rɛ ŋa̱c ruuni cɛ duɔɔp ɛmɛ cɛ dee rit kɛ jɛ köör ba bi ji̱ köör jek. Bi raan lɛ wä yɛn ni business piny jɔɔ lieth nuɔ̱ɔ̱rä. Nuɔ̱ɔ̱rä ba yɛ luäk di. Ba yɛ luäk di. Luäk ɛn ba luäk kɛ. Kɛ ɣöö rɛy riɛk kä mi ciɛ jɛ ɛn ɛmɔ. Bi raan lɛ wä yɛn ni business thi̱n gɔlä. Ba yɛ luäk di. Tëë kuän mi dee cuɔm. Riɛk ti thi̱n kä Gambɛl mɛn ca i̱ wut mi ce̱tkɛ ji̱ cɛ i̱ go̱rɛc. Tëë kuän mi dee cuɔm. Freedom. Ci bɛɛr Ethiopia lɔk mɛ lɔk jiɔm nhiali jɛn freedom. Ci jɛn gaadɛ. La lar i̱ ti kɛ freedom. Rɛy wec mi jäl thi̱n a lɔr. Rɛy wec mi niin gua̱a̱k go̱o̱ri bi niin thi̱n. Rɛy wec mi ca i̱ gɔk thi̱n. Rɛy wec mi ca muɔɔr näk thi̱n. Rɛy wec mi ca guur näk thi̱n. Rɛy wec mi ca dämuɔɔr näk thi̱n. Rɛy wec mi ca gaat kɛn ciek ca näk thi̱n. That's the freedom. Thilɛ freedom ti yɛn thi̱n. Te ni yɛ rɛy thi̱n jiɛn. Te ni yɛ rɛy thi̱n jiɛn. Cuarɛ jɛ guic ji̱ lɔɔl. Ci lɔɔl ɛmɛ te yɛn thi̱n. A riɛk. Mi ci ji̱kä ji̱ jäk. Kä riɛk la jal lɛt ji̱kä kä bi rial ji̱kä kä. But mi ci yɛn a bi guic jɛn ɣöö riɛk nuɔ̱ɔ̱rɛ a riɛkdu. A raan ra guic rɛr a te raar rɛy riɛk kä min ci nuɔ̱ɔ̱r jäk. Ala cärku cikɛ te gua̱a̱r in. Cärku completely. Cikɛ nuɛɛn. Mi la ja guic ji̱ riɛk nuɔ̱ɔ̱rɛ ci riɛkdu. Ci ŋot tekä a cäŋ bi lɛ ja̱ rɛyda. Kiɛ bi rɔ lɔ moc kɛ bieyni kiɛ puaaki a ba ŋa̱c. Ci ŋot. Kɛ ciaŋ tekä mɛ la tik a thuɔ̱k. Raan a do̱r. Mi thil a do̱ru, you are nothing. A lat tin guic di lat. A cäŋ gɔw kɛ di kä thil a do̱r mi ti jɔɔdu kä thil a nɛy ti jɔɔdu lat nɛɛku ka baŋ. Mɛn di rɔɔdu liak kɛ jɛ raan la rɔ liak kɛ ko̱ tëëk a do̱r, raan la la liak kɛ ko̱ tëëk a naa. Mi thil i̱ naa bi rɔ liak kɛ ji̱n ŋa. Kä bi̱i̱ni kä. Thilɛ jɛ. Thilɛ gua̱a̱th dee wi̱i̱ wä yiath thi̱n kä thilɛ gua̱a̱th dee wä guic gölä ni wä dee ben thi̱n gölä. Mɛ bi yɛn ni nyɔk, mɛ bi yɛn ni lo̱kɔ. Yɛn wuni nuɔ̱ɔ̱rä. Kualɛ kui̱c ma dee yɛn ti jɔ̱ɔ̱rä bi yɛn ni lo̱k gölä mɔ. Ɛmɛ la wut a lo̱k ci wee. Li̱w gat, li̱w muɔɔr, li̱w ciɛkdu, li̱w guur. Ma dee yɛn bi lo̱kɔ. Kuacä jɛ gölä. Mi ci bi lo̱k ni nɛ mɛ. Mi nak kɛ yɛ 24/7 bɛr. Take go̱o̱r bi action kuany. Kään Kuoth a lar ni ɣöö teni nyuurä pali. Ɛmɛ ci bar bɛ ni ji̱ bɛrɛ. Teni nyuurä bi gaŋ. Ɣɔn ni Kuoth. Kä cɛ dee kään cɛ i̱ bär dɔ mac mɔ. Kä cɛ dee kään cɛ i̱ näk. Kään ɛ lar nɔ. Kään ɛ lar nɔ. Ɛn ɣöö i̱ bi pal i̱ kɛ kui̱ ki ɣöö ci dɔ mac bi pɛn puɔ̱nydu bi pal kɛ kui̱ ji̱ tɛɛru mi cikɛ ben cikɛ ji̱ ma̱a̱k bi pal i̱ ji̱n. No. Self defense tëë rɛy Bible kɔ. Ko̱r bä kɔ gua̱n tɛɛr tëë rɛy Bible kɔ. Thilɛ mi pɛn kɛn diaal. Ɛn ɣöö bi munu gaŋ, ɛn ɣöö bi dhɔru gaŋ, ɛn ɣöö bi gaatku gaŋ, ci Kuoth ɛ lo̱k. But Jesus ci yɛn ɛ moc ruak ruak diaal ti ci yɛn kɛ lath jɔɔdɛ. Ci Jesus ko̱r go̱r, ci Jesus gua̱n tɛɛr i̱ jɛn i̱ ba pälikä. Thilɛ gua̱n tɛɛr i̱ ba pälikä. Gua̱n tɛɛr la pal kɛ kä ci na kɔn nyieny kɛ jɛ. Mal la bee ci na ca ko̱r kɔn tɛɛr. Thilɛ mal mi dee ben mi di lan ni jɛ kan ko̱r tɛɛr. Yɛn wärä kabrɔ kɛɛl, jalɛ kɛɛl, nyuɔrɛ, duɔlɛ. A lamɛ ci wi̱c nuɔ̱ɔ̱rä tɔ go̱l lamɛ. Lɛl rɛy duɔ̱ɔ̱r kä lɛl jɛ lɛ guic. Mi tëëkɛ mi dee nuɔ̱ɔ̱r no̱o̱ŋ kɛɛl ce̱tkɛ nuɔ̱ɔ̱r yɛ ŋa̱cä mi la duɔ̱ɔ̱r a mat. Kä cɛ bi däk mi cɛ lar bi na wä ko̱r bi na wä ko̱r mi cɛ lar wä nɛmɛ ba pek di jek ba pek di jek kä mi cɛ lar wä nɛmɛ ba waŋ ba waŋ. Nuɔ̱ɔ̱rä mɛ nuɔ̱ɔ̱rä tekɛ thuk da̱ŋ wäl. Bɛ ben kɛ kala mi bo̱r, bɛ ben kɛ kala mi dɛr, bɛ ben kɛ kala mi yellow, bɛ ben kɛ kala mi tɔc, bɛ ben kɛ kala mi blue. So bɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱rä thil kala kɛɛl mɛ kanɛ mi nɛn. Please. Guɛɛri tëk nyɔk. Tëk guɛɛri jɛ. Ala tëk dun. Cɛ nuɛɛn kɛ nuɛɛn mi. Kɛ ɣöö thilɛ di̱t. Kɛ ɣöö di̱t ɛn dee tëk kulɛ guir. Di̱t ɛn dee gaat kulɛ li̱i̱t ci kuan kɛ naŋ. Guur kɛn kuan. Ci kɛn guur ɣöö do̱r riar kɔɔr. Ci kɛn guic ni ɣöö gaat thukni. Guur kɛn gua̱a̱ bi duɔ̱p bi kuan cuuth kɛ jɛ. Gua̱a̱n ba kuan jɛ kɛ jɛ. Please guys. Ci kɔn thil ram a ram rɔ ku gaŋ la puɔ̱nydɛ. Ci kɔn thil diet mi bi riɛk dan guic, ci kɔn thil diet mi bi tek dan guic, ci kɔn thil diet mi bi kɔn yɛn. Diet dit kɔn diaal ci kɔn kɛ naŋ wec kɛn waŋ kuan. Wec kɛn duɔɔp bi cuuth kɛ kuan mi cɛ rɔ dee kɔl buɔ kɔɔr. Ɛn duɔɔp ɛn li̱w nuäär kɛ jɛ thilɛ ram läth wi̱cdɛ thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Ci di̱t ni rial. Rial ɛ jɛn ci di̱t ni jɛn kä rial ɛ jɛn ci buɔ̱m ni jɛn kä rial ɛ jɛn ca ŋäth. Ɛ nɛy ti ŋuan ni kɛn ɛlɔ̱ŋ right now. Ala tëkdu bi guic ala tëkdu la ji̱n. Cu li jɔwdu ni wä tëk ram mi dɔ̱diɛn. Mi bi tëkdu rial kä kiɛ mi bi tëkdu guic kiɛ mi bi cuec cuc kɛ ji̱ rɛy muɔ̱ɔ̱n ɛmɔ bi guic iŋu. Ala kumɛ jɛ näk yɛ mɔ. Cuarɛ jɛ naŋ gua̱a̱r dɔ̱diɛn. Kumɛ min ku yɛl yɛn min ku yɛl ti thi̱n min ku la kumɛ dun. Min cuali kumɛ Gambɛl a jɛn a näk yɛ thil ram mi dɔ̱diɛn gɔlä. Barkɛ yɛ kɛ cäŋ däär da. Cäŋ däär a teny tup tup tup. Ce̱tkɛ a cäŋ a jɛn yaŋ bɔ a cäŋ a jɛn diit bɔ. Barkɛ yɛ kɛ cäŋ däär a teny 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 teny. Ro̱ŋ lɛ la wäär dee la wäär dee kɛ go̱o̱r dee go̱o̱r ciök dee la thin but. Ɛn ɣöö barkɛ na kɛ cäŋ däär kä na kɛ cäŋ däär ɛ kumɛ. Min yɛn ɛ kumɛ dun min yɛn ɛ kumɛ mi guaa. Jɛn kumɛ näk yɛ. Period. Kɛ ɣöö kɛ gaat bär ti ci rɔɔdiɛn rial la kɛn guɔ bi nuääri näk one by one. Ŋa̱ckɛ ni ciötkiɛn ŋa̱ckɛ ni puɔ̱ny manikiɛn ŋa̱ckɛ ni guanikiɛn. Jälkɛ kä Gambɛl. Thilɛ ram yiɛn kɛ. Kɛ ŋäc bärkiɛn kɛ ŋäc kɛn ciötkiɛn mɛn ciöt manikiɛn mɛn gua̱thin cieŋ kɛn thi̱n. La wiaa go̱o̱r kɛn ram mɛn ba go̱o̱r in walɛ ba näk ba bär tup. Thok. Ala lia̱a̱ cɛ ku ben kä yɛn official Gambɛl. Wi̱i̱ yɛn kɛ te thil ram gaŋ kɛ tini te thil ram gaŋ kɛ tini bi Kuoth kɛ gaŋ. Ba lia̱a̱ am thuɔk kɛ tämɛ ɛn tɛ cɛ rɔɔdɛ buɔp yɛ. Yɛn group. Ɛn te wi̱i̱ kɔmni kun te kuakä la lät ni bikɛ yɛ gaŋ. Lia̱a̱ cɛ rɔɔdɛ mɛŋ. Lia̱a̱ cɛ rɔɔdɛ riet yɛ. La puɔ̱ny kɔmni kun te gaŋ yɛn kɛ since 2021 to now. Thiecɛ kɛn wä bikɛ yɛ gaŋ. Kɛ lia̱a̱ cɛ bärɛ riet kä yɛ. Completely. Ni lia̱a̱ thor biɛli ta ba lɔŋ ma, but lia̱a̱ officially Gambɛl bi kɛn a tok. Kua kɔmni kun thiec tëë ci yɛn tëë ci ti thi̱n kɛ tëë ti kɛɛl kɛ yɛ since 2020, 2021. Kɔmni kun tëë gaŋ yɛn kɛ kua kɛ thiec ɛn ɣöö bi ka security dun ɛn ɣöö bikɛ yɛ gaŋ rɛy duɔ̱m te bi yɛn jal thi̱n rɛy hotel te bi yɛn mi thi̱n kɛ ɣöö ci yɛn mi thieen ci yɛn a päl. Go̱r yɛn hotel, go̱r yɛn kuan buny, go̱r yɛn kuan bär. Kua kɛ thiec kɛn kɔmni kun ɛn ɣöö bikɛ yɛ gaŋ. Lia̱a̱ cɛ ben kä yɛ yɛn official Gambɛl. Ba yɛ liny one by one ɛ kɛn bär. Ci bur rit kä innocent ti nakä. Ti thil ram nɔŋ kɛ bɛ riɛt ci bul ci rɔɔdɛ riɛt yɛ tɛ. Kua ta̱a̱dɛ pa̱a̱r kɛ bär kun. Ti nuuri kun te ci yɛn kɛ yan kɛ 2021. Rɛɛ bɛ ni kɛ nyɔk kɛ dɛk. Ti nuuri bär te ci yɛn kɛ yan. Rɛɛ bɛ ni kɛ. Ani ta̱a̱ kɛ mal yɛn nuäärä. A ram rɔ gaŋ la jɛn. Thilɛ kum bi gaŋ. Thilɛ ram mi bi tek du guic gola mi guic ala important. Tek nuäärä is nothing. And nothing. Liwä. Thilɛ ram diɛɛr. Tek a bɔ thilɛ ram diɛɛr. Näk bɔ bɔ thilɛ ram diɛɛr. Ca näk ba la roŋ a ca näk ɛ nuäärä ɛ ca gua wanɛ wä nhiam. Bro du gaŋ la jɛn. Thilɛ kumɛ bi bi ŋa̱th. Bi bi gaŋ. Kɛ kumɛ mi tekä yɛ. Ci kumɛ mi gaŋ ni yɛ. Ɛ kumɛ mi näk ni yɛ. Bɛ wi̱i̱dun ɛ gɔaa one by one. Kumɛ Ethiopia. Mɛn tekä Gambɛl, mɛn käp Almitu wala Almuŋ ŋuc jɛ. Mɛn yɛn ɛ Debora, yɛn ɛ Debora. Ɛ mama. Ɛ jɛn mama nɛ mɔ. Ɛ jɛn mama Debora. Ɛ jɛn mama Debora nɛ mɔ. Mëë ci yɛn ɛ cak ciöt yɛn nuɔ̱ɔ̱ri kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɔkɔɔkdun. Mama Debora. Ɛ mama, ɛ jɛn mama dun nɛ mɔ. Jɛn mama dun ɛn bär yɛ wɛr kɛn cäŋ däär rɛy ŋa̱t kä. Rɛy bathni. Ɛ jɛn mama Debora. Debora mëë ki̱i̱th jɛn. Ɛ jɛn mama Debora nɛ mɔ. Jɛn ciek in thuɔ̱k. Jɛn ciek ɛ kap jɛn yɛn nuɔ̱ɔ̱rä. Cu mo yɛn cu dee ɛ Debora. Ti lätdɛ tɛkɛ nyin Debora ti lätdɛ. Ciɛ mani ci kɛ näk na. Ci kɛ näk jɛ tɔni, ci kɛ näk gaatkun tɔni. Ci kɛ näk manikun tɔni. Ci kɛ näk guanikun tɔni. Ɛn Debora mëë cäk jɛn ciöt jɛn ɛ ti la nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ mama Debora. Ɛ jɛn Debora dun nɛ mɔ. Ɛ jɛn Debora mëë ci yɛn ɛ cak ciöt. Kua Debora dun, kua kap. Cɛn kɛ wee ci yɛn a kap kɛ jɛ. Näkdun cɛ bi thɛ guut. Unless yɛn action na. Puɔ̱ny näk kä dun. Thilɛ guut. Nɛmɛ ɛ mi ca tha̱a̱ny. Mi wä kɛ wä. Kä thilɛ mi bi gak. Kä thilɛ mi bi ŋuk. Ɛ näkdun. Thilɛ mi pen, thilɛ mi bi stop. Bi stop ɛn wee ci ben ni kuäär mi la kuäär nuɔ̱ɔ̱rä. Kä mɛn dɔ̱diɛn i̱ wa majority of Ethiopia nɛy ti ŋuan kɛn ɛ kɛn nɛy ti dee na ruac ɛ wa tëë rɛy ŋuanikun. Ɛŋu ciɛn wä, ɛŋu ciɛn wä wi̱i̱ carɔ? Kɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱rä kɛn yɛn nɛy tin leny jur diaal ɛ tɔ̱nä. Kɛ ŋuan ɛŋu ca ilɛ ka̱m kɔm? Mi ci yɛn wä dhɔc kɔɔr kɔam ni to̱o̱ bi yɛn guuri bärä wala bi yɛn guuri ja̱a̱ŋ. Thilɛ kɔm go̱o̱r yɛn go̱o̱r bi yɛn rɛw nambärä rɛwdɛ. Dee ŋa̱cni ɣöö nambärä rɛwdɛ cak jɛ kɛ kui̱dun yɛn nuɔ̱ɔ̱rä bi yɛn min guuri na bi yɛn min guuri jur. Ɛŋu ci yɛn duɔlɛ la tok la yɛn ba yɛ la guɔ̱ɔ̱r jur? Ɛŋu ca ilɛ la guɔ̱ɔ̱r kɛ jur ɔ? Yɛn a guuri jur. Bi yɛn a pɛlɛ mɛn ɛ nambär mi teni na mɔ. Bia wi̱c car bä mini yɛn ji̱ Gambɛl tin ca yɛ gak duel i̱ bär. Ɛŋu yɛn wi̱c car bi yɛn ciöt? Ba wi̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n rɔ̱diɛn ba Ethiopian ba condemn. Ethiopia government. Bia wi̱c car bi yɛn wi̱i̱. Naŋ ɛ post nikun. Ca yɛ ŋok bä ca ba yɛ näk kɛ jɛ. Wiaa wi̱c car a jɛn tekɛ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi tekɛ do̱r mi nakä kä ci kumɛ ri̱t ba nɛn a wi̱c muɔ̱ɔ̱n a rɔ̱diɛn. New Land dan a wi̱c ciɛn a tok nɛ New Land a wä Kuoth a bamɔ. A wä kä nyaŋ ɣɔr a nikun. Bi yɛn a cuɔ̱ŋ nhial ba nɛn a wi̱c muɔ̱ɔ̱n a luɔ̱ tekɛ do̱r mi nakä. Kɛ run da̱ŋ dhieec kä thilɛ kum mi naŋ action kɛ kui̱dɛ. Kä ram mi naŋ na ɛ kumɛ ɛŋu ciɛn wä nhial, ɛŋu ciɛn wä wi̱c carɔ? Wil jɛn rɔ kam Arat Kilo kɛnɛ New Land. Ɛ jɛn kam Arat Kilo kɛnɛ New Land kɛ cay. Kam Arat Kilo kɛnɛ New Land kɛ cay. Wiaa wi̱c car. Jɛn thi̱n thɛ mac wiaa wi̱c car. Gɔ̱a̱rä warɛgakni ba nɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n ba ŋa̱c in ɣöö nakä yɛ ɛ kumɛ. Kɛ ɣöö mi ci yɛn ko̱r bär ci yɛn ɛ lo̱k. Kɛ ɣöö ci yɛn ɛ thɔɔl ci yɛn ɛ nhɔk ɛn ɣöö bi yɛn ɛ mɛn bär kuat ti thi̱n wiaa wi̱c car. Wiaa wi̱c car. Wiaa wi̱c car. Ba wä nɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ rɔ̱diɛn ɛn ɣöö tëëkɛ do̱r mi nakä. Kä thil ram ri̱t. Nɛy ti näk nɛ ambulance. Ambulance dan dee näk mi kɛ nɛy ti tekɛ car. Ti la pɛth ni puɔ̱ny kumä. Pɛth kɛn thurbil UN. Aduŋ ci wä nɛn ɛ UN mëë thar a gɔn ni ɣɔr a bär. Nɔmɔ ci nɛy ti dee guic a gɔaa kumɛ dee action bi thok naŋ. Nɛy ti pɛth ni thurbil UN a bär jɛ top top nɛ a ci kɛn wä rap. Ko kɛ gaan malin. Ɛ nyimandiɛn ti kuäärä mɔ bikɛ mɛn go̱o̱r kɛn bikɛ ni lat kɛ ɣöö yɔ mi wä nhial yɔ ba gäk. Wiaa wi̱c car innocent wiaa wi̱c car. Mi yɛn ko̱r ba thɔl wiaa wi̱c car. Bi yɛn wä wiee. Bi yɛn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɔ̱kiɛn bi yɛn kɛ wä lo̱ŋ. Wä nak nɛy. Kɛ wä ci yɛn dual kɛ bär ci yɛn ko̱r ba thɔl. A bia wä bä ni nɛy ti kɔ̱kiɛn bikɛ yɛm luäk. Oh, no, I think. I don't think so ba iluäk. A jɛn guecɛ ni wä dee rɔɔdɛ luäŋ kä yɛn wä dee yɛn wi̱c car. Dee yɛn juk, dee yɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n rɔ diɛn dee yɛn wä la lär kɛ mɛ tuɔɔk. Kɛ ɣöö ka̱n a ŋa̱c ni wä duŋ bärä bi jɛn ri̱t bi jɛn lar inɛ mɛ. I̱ ci nɛ iluäk. Ci yɛn bi ri̱t. Jɛn ko̱r yuɔt yuɔt dan, ko̱r yuɔt yuɔt dan, jɛn bi te thi̱n ɔ. Wiaa wi̱c car. Tuɔɔk jɛ kä New Land a wä Kuɔth thapa. Wiaa kam mɔ kɛɛl wä thia̱ŋ jɛ. Bi yɛn warɛgak ni la nhial. Ba nɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n rɔ diɛn. Bi tension na bɛ te kä Gambɛlɛ. Ba yɛ luäk. Kä politics. Leny bär yɛ kä jɛ. Bär cikɛ cuɔth ɛlɔ̱ŋ. Bär cikɛ cuɔth ɛlɔ̱ŋ. But yɛn ti yɛn gaŋ kɔmni. Bär teni kɛn jɔɔt nath ɛn ɣöö gɔr kɛn tin go̱o̱r kɛn ɣöö bi kulɛ wä nhial kä. Kä ci wä nhial puc. Nuɔ̱ɔ̱ri guam bul kɛn gua̱a̱ kɔmni, go̱o̱r kɛn gua̱a̱ kɔmni, go̱o̱r kɛn gua̱a̱ kɔmni. Thilɛ kɔm bi ko̱r tɛɛr kä thilɛ kɔm bi mac di yɔt kä thilɛ kɔm bi ɣɔr. Cäŋ wä riɛk di ben. Ɛn ɛ time man.